Valentine's ku nos i risibí 25% riba tur nos pañanan na Seamark. Selebrá Valentine's ku nos i risibí 25% riba tur nos pañanan na Seamark. Sele. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion, conexion, uy, cone, conexion, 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 creando conexion cu Seita In 69 we party Seita so move up behind the truck everybody Lumas den chipa ya cu caminda Seita bula den bula bo ban goza Seita ha Seita Aruba sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Spicy combo, spicy combo, spicy combo. Na Wendy's bo ta yele. Ku spice, spice, saboria bo pan cayente. Ku spice, spice, lora Wendy's den ambiente. Spicy, ba guste, chicken, ban buske. Spicy, ba mire, pa solamente dje cinco cincuenta. Spicy combo, spicy combo, spicy combo. Na Wendy's mi ta bai. Bishita bo Wendy's preferi of order online awo! Wendy's, different inside and out. Sin testosterona 21 ku awe nos ta presentá, e testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico.com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Tenia cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Hoy the sun is calling, boom chill chill. There is only one way, is the island way. They picking up, they picking up, they picking up a culture there. Made in Aruba for the Caribbean. Here in calling, what you drinking? Chill, chill. God, freshness calling everybody. Yeah. Boy, the party calling, and it never calling. I feel like the beach is calling. I chill for my body. Oh, ping like a ping like a I chill. Drink responsible. Hey, bo sa ku tin lokura na Subway? Shete dia largo, di un di februari te ku shete februari. Kis un di e sinku diferente subs plus un cookie plus un fountain drink pa unicamente djesun sinkuenta na tur lokalidat di Subway. Lokura! Asina mes! Lokura na Subway! Kis un di e sinku diferente subs, opshon di seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT òf un oven roasted chicken, plus un cookie i un 20 ounce fountain drink pa unicamente djesun sinkuenta na Subway, eat fresh! Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV, ey celebrando 20 aña Setar NV. Compania nacional, creando conexion pa 20 aña. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Awe nos ta ariba un djabierna, bo mes sa, awe ta bai tin premio, djis aki rato mi ta bisa bo kiko e premionan ta bai ta. Kuminsá djis na like and share awe. Kuminsá like and share pasobra awe tin hopi premio awe den bo noticiero di Enfoke p'e komunidat di Aruba. Aruba ban komo un rato, ban Redfish awor aki, Redfish ta warda bo, si si si. Red Fish ta warda bo ariba Sasaki na Orange Plaza. Number di telefon 280 66 66, esei ta e number di telefon. Kitin kitin? 280 66 66 ta e number di telefon di Red Fish pa bo bin come bo pisca sabroso na e momentonan aki. Nos ta warda bo. Yega mesora na careda. Bin saboria bo calco crioyo. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Den Li Feng Supermarket bo ta haya Aroneis Food Express. Anto nan ta warda riba bo na e momentonan aki pa asina bo buska bo kuminda ku ta kuminsá na djesun 95. Anto bo dilanti nan ta sak'é, ta loke bo pidi nan ta pone den bo tayó. Ya? Pasa bishitá nan awor aki. Wendy's tin su salada, su baked potato, su sandwichnan sabroso, etcetera, etcetera. Yega mesora. Na na e Wendy's awo su drive-thru restaurant ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba. Kowloon Restaurant ambo ta e restaurant di tur hende ku ta bai selebrá Valentine's Day. Nan ta warda bo awe awor aki bin kome un bon kuminda, bin saboriá un lunch, bin lunch na Kowloon Restaurant ambo. Nan ta warda bo na e momentonan aki, ya, aya na Kowloon Restaurant ku ta warda riba bo 582 49 50, 582 49 50 ta e number di telefon. Anto, ruman hale con aki pasobra si no bo ta bay bolta na djis aki. Anto, nan ta pa bo awor aki y nan ta kla pa sirbi bo un bon cuminda, un wonton soup, un kowloon soup. Anto The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta pa bo. The Grand Fish awe djabierna. Nan tin e piská hent'é i steak a la parrilla. Piská hent'é den bo tayó, ruman. Anto steak a la parrilla, esei ta special, pero promé ku esei bo ta un sòpi i e kòrda bon ku e menu di seafood ta kompleto tambe einan. Bai bishitá nan i nan tambe ta kla pa Valentine's Day na The Grand Fish. Nan ta kla pa Valentine's Day pa bo bin kome dushi i selebrá bo Valentine's Day e djamars awó. Subway, eat fresh, eat healthy hombo. Bo sa kon dushi ta ora bo ta saboria bo kuminda, bo lokura di kombo. Aha, djesun sinkuenta, un lokura total ta loke Subway a pone pa e pueblo den e dianan aki. Ke men pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. I esei ta na Subway. E bo wrap, bo sop i bo salada ta warda bo. Café Marilí kumindanan krioyo, kumindanan rubiano 583 1889 ta e number di telefon di Café Marilí. Ya. Marina Pirata ta bisa bo ku awe ta un bon dia pa bo bin saboreá un dinner, bin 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 dinner awe. Ya, aya na Marina Pirata, seis or djatardi nan ta habri, bin sinta riba e pir, un tremendo servisio, un dushi kuminda, ruman, kiko mas bo kier bo? Piská fresko na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Awe, e Mini Mega Plus ta paga 360 mileldu, 360 mil florin bo por gana ku e Mini Mega Plus pa awe. Loto di dia, bo tin chèns di gana 106 mil florin. 106 mil florin ta loke bo por gana ku e loto di dia ku 2 florin bo por gan'é. Djasabra este mañan bo por gana 385 mil florin. 385 mil florin ku e loto 5. Tambe kòrda ku e Instacash ta on bo. Instacash. Pasa na bo rebendedor preferí. Pa asina bo tambe tin chèns di gana plaka di biaha ku Instacash. Loto ta trese un variashon pa tur hungadó i ku Instacash bo no mester wara pa sorteo, kumpra i gana instantáneo. Aruba tambe kòrda riba e Multi X i Lucky Tree di Katochi. Pidi pa bo Multi X i bo ta multipliká e premionan te ku sinku biaha ora bo gana ku bo Katochi. Marichi Printing Awor aki tin ekiponan nobo nobo, eco-friendly ruman. Si bo tin un kompania, bo tin un kavel, bo tin un grupo di karnaval, bo tin un empresa do bo kier print shirt, anto ku teniendo kuenta ku e medio ambiente ku mester keda green, awel e ora ei bo ta bai aya na Marichi Printing, print bo shirt i bo shirt di karnaval, nan tin hasta un diseño kla kaba, tur loke bo por pone si bo kier. Te nomber di bo grupo patras riba e lomba of dilanti pero bo mesa. Un recuerdo unico pa e temporada di carnaval cu un bunita diseño cu Marichi Printing a pone riba mercado cu su shirtnan cu nan tin di tur color y tur size. Ke men si bo den bo kavel bo ta bisa bo stan ta diescinco hende, 20 hende, un famia. Anto bos ke pone un bunita, bos ke print shirtnan bunita nechi, bai Marichi Printing nan ta printan pa bo. Eden Garden Coffee House, shete ora i mei nan ta habri kaba di mainta. Shete ora i mei di mainta nan ta habri na Eden Garden Coffee House pa sirbi e pueblo di Aruba ku un sabroso desayuno. A Esei ta Eden Garden, un desayuno, un kofi, amor perfecto ta nomber dje kofi, un kofi colombiano, ya bo sa. I tambe no solamente kofi, pero nan tin un te tambe ingles masha bon mes. Anto esei bo ta haye na Eden Garden, foi mainta un lugar di encuentro pa habri un mainta sabroso. Anto tambe na Eden Garden Coffee House, mi kier a bisa bo cu nan tin lunch den momentonan aki. Bo por bin tambe lunch awo, si bo ta den area di Piedra Plat, Paradera, Santa Cruz, anto bo tin gana di come algo, bin cerca nan einan na Eden Garden y nan ta cla pa yuda bo y sirbi bo cu e servicio bunita y dushi cu nan tin p'e pueblo di Aruba. Hardcore Fitness Center ta kaminda ku bo por hasi training. Bo mes sa, e ta un fitness center ku yen di mashin ku abo no mester para den rei òf warda pa bo bùrt yega. P'esei mes bai Hardcore Fitness Center i kla bo ta. Kushina di Tuku ta keda na bo bali, brother. Bo ke hasi catering, bo tin un aktividat etcetera, bo ke catering? Awel, nan ta prepara un catering nechi nechi pa bo na kushina di Tuku. Asina ta e e asina ta bai seka nan e nan ta warda bo, kushina di Tuku ta warda bo. E bai seka nan un rato, bai buska bo koi kome, awe special ta frikadel, ya, frikadel di piská ku sous krioyo, ya, e balchi piská, frikadel di piská, kon ku bo ka yam'é. Nan tin tambe bakalau awe, sòpi di chicken wings, sòpi di chicken wings, e, e, e chicken wings tambe nan tin, ya, nan tin chicken wings tambe. E chicken wings nan tin pa bo. Nan tin diferente kuminda, grouper filet. Chicken wing soup, chicken wings soup tambe. Sopi di hali galiña, hopi dushi bo sa koita no. Nan tin pi galiña hasá, yama nan awo 568 8566 pa riba di cheng na bo bali, einan nan ta situá. Sha Wilson Moore, wak, bo ke tint bo glas di outo? Awel, bo ta bai serka e profeshonalnan di tint glas di outo. Esei ta Sha Wilson Moore, un tremendo servisio pa tint bo glas di outo. Servisio di bisti seat cover nechi den style pa cuida bo asiento di auto. Stuurwiel cover, tint glas di oficina tambe pa e solo cayente, damp no drenta e strobe airco di fria. Tur esey ta parti di e servicio cu Sha Wilson Moore ta duna e pueblo di Aruba. Kico mas bo ke? E pensionado ta haya extra descuento na Sha Wilson Moore. Ke men bishita nan, nan ta warda ariba bo. Shornan tambe mi ke recorda bo riba Bingo Aruba. Bingo Aruba, djadumingo awo no tin wegi bingo, djamars tin wegi bingo. Djamars awo, dia di San Valentino, bo ta sinta rustig sheto di anochi y bo wegi bingo ta on cu Bingo Aruba, ya. Bingo Aruba ta on, asina ta, busca bo ticket di bingo pa asina bo tambe ta den wega. Y e balashi tapa corabo, e cerbes nacional, cerbes di carnaval. Esey t'e balashi tapa cora. Cumpra bo caha y prepara, fri'e bon pa bo sabori'e na bo kavel sinta, na cas, unda cu bo ta trahando, bo mesa. Sabori'e, balashi tapa cora. Y Pringles t'e potato chips cu tur hende ta gusta, t'e snack perfecto pa tur momento, ta snack di Pringles, potato chips cu ta bini den diferente sabor. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Anto Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento, bo vitamina, bo proteina. Tur esei bo por haya na Gianni's Nutrition Center, ya. Bo ta haye, bebe bo vitamina, papia ku Alex Cruz i nan laga e splika bo kiko ta bon pa bo salud, pa bo biba bon, biba salud, kurpa kurpa ta yen smak, ya. Vitamina, importante. Nachico ta den un ambiente total den carnaval, sigur no? Anto nan tin un awor un campaña pa nan clientenan. Si bo bira cliente di Nagico ainda anto haci lihe ayera, mane bo a bisa bo, antayera bo a paga tur mi seguronan di Nagico. Tur auto ta all te binti 24. Carnaval Spin and Win Campaign, ya, di Nagico ta on. Anto p'esei mes probecha bai riba e link Di e campaña di Nagico Spin and Win Campaign, anto bo ta hinca bo number di polisa, bo ta spin y bo tin chance di gana premio. Shownan awor aki si bo tin hamber, hermano, gloria ta warda bo abo, gloria abo, bo ta bay saborea bo cuminda na Sizzle. Sizzle ta abri diesdos or, ruman, yega awor aki bin come doshi na Sizzle. Mene bo drenta gloria na bo man robes e prome porta eynan e ta drenta y e servicio ta completo. Wak aki, un lugar nechi ta warda bo. Aya na Sizzle pa bo bin saboreá bo kuminda sabroso. Bin! Lucho Towing ta tackle bo auto. Servisio di forklifter 593 41 25 ta e number di telefon di Lucho Towing. Yama nan si bo mester servisio di takelwagen. E laboratorio familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon. Hasi bo tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan pa kolesteròl, triglicerides, tur esei ta bai tin. Ke men, ya bo sa, laboratorio familiar. Wind Creek Crystal i Seaport Casino tin bo jackpot i tin bo wega di mesa pa bo pasa ratonan dushi den un kasino lokal aki na playa. Dos kasino, Wind Creek Crystal i Seaport Casino. The Olde Molen tambe ta ei pa bo. Olde Molen, dan bo te ku tres or di mardugá, den wikènt te ku sinku or, seis or, kushina habrí, Dushi ambiente, hopi seguridad, pa asina hunto cu turistanan boso pasa ratonan dushi manera mester ta. Foot Fit y Birkenstock tin bo sandalianan clasico pa temporada di carnaval. Pasa busca bo Birkenstock den temporada di carnaval, bo mes sa, Birkenstock ta on. Anto tambe Backstage cu tin bo servicio di manicure y pedicure. La Moderna ta pa cus di pueblo, paña pa henter famia. Kargamentu di paña yega na La Moderna, bai busk'é, paña pa hende hòmber, hende muhé, pa mucha, pa adulto, yega serka nos, nos t'ei pa bo ku tur loke ta sapato pa mucha, sapato pa hende grandi, sapato pa hende hòmber, sapato pa hende muhé, yega, blusa, saya, karson, flus, dashi. faha, meya, yega serka nos na La Moderna, nos ta bisti bo mesora. I Do It Center ta kompleto tambe ku un sekshon awor aki di un karni, awor ki tin un baratio riba un kantidat di karni. Un prijs espektakular ku Do It Center, Super Do It Center na Shaba a pone pa e pueblo di Aruba pa nan selebrá karnaval komiendo karni. Sende bo barbecue pit patras di bo kavel, la bo mesa i laga grill bai gol i gosa di bo karnaval. Esei ta ku Do It Center, Super Do It Center ku su baratio riba karni. Tambe mi kier a bisa bo ku Super Do It Center, òf Do It Center, tur Do It Center, Sabaneta i Kamakuri i tambe Na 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 Shaba nan tin tur loke bo mester pa instalashon di koriente, tur loke bo mester pa loke ta palo pa karpinteria, power tools, gruf, etsetera, nos tine pa bo na Do It Center ku ta warda ariba bo. Anto kampion, bo mes sa, ranka sali bai buska bo piská, drecha bo wikènt ruman. Drecha bo wikènt paso kònkòmber chikito Ta warda bo kònkòmber chikitu pa bo stoba e wikènt aki. Atei, wikènt kampion tin kònkòmber chikitu. Kònkòmber chikitu pa bo stoba na kampion. Bai busk'é fresko fresko el a yega. Bai buska bo kònkòmber chikitu te ku kuator kampion ta habrí ta warda riba bo. Tambe mi ke rekòrda bo ku nan tin nan piská filèt. Mira nan aki, filèt di piská. Bo ta haña filèt di tuna, filèt di brazí. Filet di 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 mulato hermano yega na kampion anto bo ta haya bo filet nechi nechi saká den su sako pa bo bai kuné sako di filet di piská na kampion i bo mochi di pikuda tambe tei bo wanstek ku bo kabes pa bo traha un bon sòpi tambe bo ta haya den un sako i tambe si bo kier Saboreá e piki siboyo temperá, sabroso trahá, na Kampion bo ta hay'é, bo ta haya bastechi ku krokèt mainta ku bo hamburger ku bo hamanek pa bo desayuno, bo pan dushi ku bo drigidèk, tur tei i tambe e banana hel pa bo hasa, banana hecho, pa bo hasi saboreá huntu ku bo piská. Kiko mas bo ke? Bo pan dushi, bo drigidèk, manera bo ta mir'é, sabroso, fresko, na Kampion bo ta hay'é. Paskel, nos ta on pasobra bo mesa. Ya foi trempan accidentenan a cuminsa pasobra un rato pasa. Anto mainta. No, marduga caba ruman. Ainda, ainda e paranda y y e e pre juve, mañan juve, lighting parade un tungo lugar. Ya caba fe mainta nos equipo ki den ta basta ocupa cu accidente. Ariba caya. Pero por menos sigui nos ke bisa bo. Nos tin like and share Patrick. Nos tin like and share pero abo cu ta scuchando nos via Boguia ochenta i ocho punto nuebe of bo ta mirando nos riba canal 55 of riba YouTube of riba Facebook nos tin poco cup kinan pa bo. Nos tin poco cup pa regala nos oyentenan. Pasa Dos pa cada persona. No bin no bin set bo cushina kinan si pero pasa kinan na oficina nos tin un of dos cup pa cada persona pa asina bo bay weekend ke bay mira carnaval. Cup Cup nan kita keda forever. Di seis ons, ku bo yen'é, pa bo bai kuné komo gesto di enfoke huntu ku Trempan i 24 ora dot com. Nos ta warda bo kina na Zoutmanstraat 33. Dis pasa nos pasa bo un of dos. Eh, nos tin kina. Nos pasa bo mesora. Tambe nos ke informá Speed ku tokan. Bou right like and share promé ku hendenan, promé ku nos lubidá, awe nos tin hopi premio Aruba. Mira aki. Mira kiko nos tin awe. Mira kiko nos tin awe. Awe mira kuantu premio nos tin. Laga mi bisa bo kiko nos tin pa bo awe. Awe nos tin sako ku ku envelop ku premionan i shirt di loto. Shirt di loto, ticket di Mini Mega Plus pa awe, Loto sinku pa mañan, ya. Tur esei nos tin ku Loto awe, tas tambe, shirt di Loto, nos tin shirt di 24 ora ku trempan, nos tin ticket di di Bingo Aruba pa djamarsa awo, nos tin mousepad di trempan, bo ta mira envelop di Loto kinan, cups di trempan ku 24 ora, six pack. Di balashi tapa kòrá, un six pack pa kada ganador, ta tres ganador ta bai tin awe. Tres hende, tres premio, tres ganadó ta bai tin awe. Bo ta haya bo six pack di balashi tapa kòrá, bo ta haya bo cups di trempan, bo ta haya bo shirt di trempan ku 24 ora. Ticket di loto pa awe ku mañan, Loto sinku i Mini Mega Plus, mousepad di Trempan, bo ta haya pre ticket di lo Bingo Aruba, saku di loto ku shirt aden, saku di kompras, ke men hermano bo ta kompleto awe. Bin buska like and share, like and share, like and share pa aki rato prome ku dos or nos ta bai saka e ganador di e premionan aki i ku bo tin ku busk'é awe na Zoutmanstraat 33 banda di The Grill House na Lagoon kinan patras di ex Sociale Zaken poko mas pa nort pa zuid pa zuid di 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 patras di di Fort Zoutman ki banda nos oficina ta ok pariba di Sociale Zaken tegenover patras dje awel einan nos ta nos ta situa. E pa ora ku bo haya sa ku bo a gana promé ku dos or, bo bin buska bo premio promé ku sinkor. Ke men nos ta warda ariba bo aki na na Cups, ok. Pa nos pa nos regalá bo e premionan aki. Ya e promé hendenan kuminsá buska nan cups kaba kinan, pasobra boso meresé. Nos ta e pueblo ta nos siguidor i nos tin e tur loke ta cups awe pa parti tambe Pa nos siguidornan y nos oyentenan cu ta volg nos riba Facebook page di 24 ora, YouTube di 24 ora, Radio Boguí 88.9 FM y tambe ariba Canal 55. Si bo ta volg, bo yega kinan trankil. Bo por like en share, bo ta gana hopi premio mas laat. Pero esnan cu yega por haya un of dos cups tambe regalo awe cerca nos awe na den nos noticiero di Enfoke. Shownan, manera nos a bisa bo, accidente tabata tin. Accidente tabata tin awe foi marduga caba na Fermis Bar, check pa mi Benny, ta tin accidente na na ta tin accidente na dos cups mi ta tin accidente un auto a drenta Fermis Bar, imagina bo no ta basta daño no. Papi cu David un rato pasa, mi amigo David Garcia. Ta siman pasá mi ta bishita esaki dje buska barbecue, enton mi di ku nan, amo, masha dia nada un pasa, pasobra konstant algu ta pasa. I mira ki boka plegá, di ku mi un outo a bula, el a bula e e rotonde speed masha duru mes, i ta i ta i ta skapa, el a skapa, pasobra dal dal pa bula e rotonde, manera e no a mira e rotonde, pasa ful, ranka e bin kompleto di e di e lugá, di afdak. Ke men el a laga un daño hopi grandi te awor i ainda forenses ta sacando potret investigando paso mas ku daño na e auto el a hasi hopi daño na e lugar el a pasa door di un un warehouse di alcohol ku ku nan ta warda whisky rom serbes destrui tur e e kahanan aiden dus mester El a inges mi ta spera ke ta sigurá pasobra auto basta nobo pero nan no por haña un papel di seguro den un auto nochi en todo caso awe lo tin ku bin demostrá bo ta wak butishi gas dus tur esei un koko por a bira hopi mas pio Brandweer a bin tambe. E por a bira hopi mas pio. I i danki Dios e lugar ta será e ora ei. Sí, Pasobra si tin hendenan kere mi e lo a bira un problema sigur sigur. Sigur sigur. Aki ta un mi no sa kiko pasa e persona si el a pega soño of si e tabata burachi of El a perde control of tin na celular. Ta un desastre la Pero ta un desastre la hasi den marduga awe na Bucurui. Nan ta net ban di cas di defunto Anty Gil cu Ixel Gil. Segun mi ta bibi nan mes mas si, pero net den ban di nan ta dilanti di. Tegenover di familia Toppenberg tambe. Si, si, si. Mi tin un tanta tambe, tanta. Aha, si mama di Randy. No, si, si tanta Tina ta bibi nan, mama di Randy cu Katy Pasquel, net otro banda Bucurui. Den e otro banda bo tin. E mi otro tanta ku a falesé kaba tambe di famia Tromp tambe ta inan riba e kaminda di Bucurui. Todo kaso e ka e investigashon ta sigui tuma lugar pa loke ta e parti aki den Fermins Bar na Bucurui kaminda un Ford Explorer mardugá a pasa riba e rotonde drenta den e bou di e e parti unda ta risibí hende na e restaurant pasa ranka Bodega di alcohol cu tur cos y laga un daño hopi hopi grandi atras pa cual seguro awe tin cu bay saca placa bruto. Spera cu su cos ta bon pa e persona ki no haña den problema. Bo, e seguro te paga si tin y e resto e tipo wak con e ta handle su cosnan. Pero mientras tanto. Awendia ta bon pa bo sa ora bo dal auto burachi seguro tin e tendencia di no paga ta hinca den e polisa cu si bo ta burachi bo influencia di droga Bo mester comprende cu bo no mag stuur. Dus e ora bo mes ta pone e risico mas halto, e seguro no ta por cubri e. Tin biaha nan ta bisa bo, depende con bo a supla, nan ta cubri etol, tin biaha nan ta cubri un parti, tin biaha ta mita, con tal cu bo ta ña bo tin problema ke men tin mas motibo dicon ta bon pa bo, den casonan asina bo tin un hende cu ta stuur pa bo, paso. Awe bo ta lanta mira e daño ku bo a laga atras, pero mañan bo ta bai haña e kuenta presentá di bo agensia di seguro, anto e ora bo ta bai haña un doló un tiki mas grandi. Asina mes. Pero awor e tambe ta tin un aksidente promé ku Jesosor na altura di Hato, serka di e área di Aruba Bank, kaminda ku un outo tambe baha kaminda ranka un pal di lus tambe. Anto einan tambe nos koleganan tabata presente i a hasi e siguiente reportahe n'e sitio. Na promé instante parse ku nan ta bisa ku e hendenan kier a bandoná e sitio ku e outo. Ta papia di un hóben aparentemente tabata ku e outo aki. Pues esaki ta un aksidente ku a sosodé Un rato pasá na altura di Hato. Bo ta mira pal di lus bentá i bou. E auto a ranka e pal di lus kompleto i mi segun mi no ta tin herido, danki Dios. Segun mi no tin herido, pero si basta daño material. Si bo zoom un tiki wak e number di e auto, ta trata aki di un Yaris, segun mi e ta. Zoom e rato pa mi. 31 315, 31315 ta e number di telefon, A 31315, un hoben aparentemente tabata ku e auto, segun mi por rekomend'é, 31315, 31315 ta e number di e auto ku ta envolví den e desgrasia ku a sosodé awor e un rato pasá banda di Elmar, Elmar pariba pariba di Aruba Bank, Elmar Hato i bandanan den e área ei, nan dice ku nan kier a bandoná e sitio pero aparentemente nan no a logra. I esei tabata e prome informe di ku nos a haya for di testigunan ku tabata e banda. Pero asina e auto keda, hopi daño material. Tambe banda di lamá, esnan ku ta bai gosa di e beach, shownan paga tino, lamá ta hopi brutu. Ya algun hotel a pone, i mi amigunan ku ta anda banda di lamá a bisa mi, Speed, ya tin algun hotel ku a pone red flag, a pone banderanan kòrá. pa indiká turistanan òf esnan ku ta bishitá e área pa no drenta awa pasobra e lamá ta brutu i e ta dal bo bentá bo riba tera ku tur konsekuensia. I netamente un ratu pasá a sosodé un desgrasia tambe banda di banda di Eagle ya den e área di Kokoloko segun mi ku a pasa kaminda ku un un lamá lami pone kinan ata kinan tin ta pone pa bo mesora Benny den e enfoke. Ya, ta manda pa bo mesora pa bo tira un bista riba dje. E imagennan ku nos tin mustra bo aki ta lamá brutu ku ta un peliger pa e turistanan i bo a mira ku riba no ta solamente banda di Marriott pero mas kaminda tin e bandera kòrá ku ta poni ku lamá ta hopi brutu i pa no drenta awa. Bo ta mira imagennan bandera kòrá bo ta mira kon brutu lamá ta i awor e un turista un turista Aha, aha, a keda heridá, pasobra Lamá a dal di tal forma bent'é riba tera te ku el a kap su kabes. El a slai kabes. Ke men, mi no sa kon el a sosodé, si a da un piedra el a dal su kabes despues, ora ku Lamá a dal e bent'é riba tera. Pero esaki ta pa esnan ku ta bai Lamá, bo ta bai ku mucha, bo ta bai ku hende grandi, kon ku ken ku bo bai, paga tino, bo ta mira ku tin bandera kòrá awor ki ta indiká bo. Pa paga bon tino, pasobra lamá ta kibrando fuertemente ariba tera i ku e por tin konsekuensia pa ser humano ku ta den e área i ku ta bai dal nan landá den lamá i ku ta manera ke ta kibra riba tera aki e ta kaba esei ta indiká bo kon serio e kos por ta. Mientras tanto ku nos ta pendiente pa e esei mas informashon nos ke informá bo ku nos koleganan di 24 ora mi ta mira ta bayendo pa un adrès kaminda ku e promé indikashon ta ku tin bashamentu di bala awor merdia. A skucha tiro, a lòs tiro i unidatnan di polis ta bayendo ku máksimo urgensia na e sitio meskos tambe ta e 24 ora dòt kòm tambe ta bayendo. Einan keda pendiente aki rato asina ke e informashon desaroyá nos lo informá bo mas. Esei ta e parti aki. Tambe nos ke kore informá bo rato ku ayera nos a kombersá ku esnan serka di e investigashon Speed, di e investigashon Kwihi, esei ta relashoná ku e Investigashon den kual eks minister Chris Romero di eks minister di partido mep ta enbolbí i ta un sospechoso prinsipal, pero den esei tambe bo tin eks minister Eddie Briesen i bo tin tambe Sir Koolman ku ta su kordinador. I den e kaso aki nos a hasi algun nos a chèk e akusashonnan ku tin den e momentonan aki akusashonnan ku tin kontra Chris Romero ta oplichting, valsheid in geschriften, witwassen, lavamento di placa, y misbruik van functie. Ke mi ta ripiti, e acusacionnan oficial cu Landsrecherche hunto cu RST a duna Chris Romero na momento di e inval na su cas, ta papia aki di oplichting, ta papia aki di valsheid in geschriften, witwassen y tambe misbruik van functie. Esey pues, duna e dos pa mi. Esey ta e e e e e. E akusashonnan ku tin neumentonan aki kontra Chris Romero, pa kual riba nos pregunta i Eddie Briesen i e meneer Koolman nan a bisa ku na momento ofisialmente nan no a duna i emití na Eddie Briesen ainda e e òrdu ku e ta un sospechoso, pero nan a bis'é sin mondeling ku bo ta bai bira un sospechoso den e kaso aki i ta mesun kon nan a bisa Koolman tambe. Ke men ofisialmente, nan ta bisa na ingles as we speak, Chris Romero ta un sospechoso di hustisia, ta akus'é di oplichting, valsheid in geschriften, witwassen i misbruik van functie. Kiko el a hasi? Aparentemente ora ku el a baha kaf, ora ku elekshon a pasa kaba ku el ta demishonario, el a firma un DVO, un dienstverlening overeenkomst, un kontrakt, Pa mas fácil, el a firma DVO ku hendenan yega na dje. Por ehèmpel, yu muhé di Eddie Briesen. El a firma un DVO ku kasá di Coleman, ke men mep Chris Romero no ta bin mas, pero el a akomodá tur su hendenan den su ministerio. Òf nan òf nan kasá òf nan yu. Anto e ora e pregunta ta Speed, ken a entregá keho? Paso ken por sa ken a tuma over di e kartera di Chris Romero. Y segun ami esun cu a tuma over ta Ursel Arends. Ke mene ori Ursel Arends lo a bin cuminsa traha como minister, anto el a bin topa cu DVO-nan, contractnan firma pa otro hende cu e no conoce. Anto e ori ke a pasa? E ora el a bisa no, awara, ken e hendenan aki ta? Ah no, ta yu di Eddie Briesen. No, ta casá di ken? No ta ken? Anto e ori el a bisa no, awara, awara, e con aki no ta legal. Awo. E lo por cana bay na Evelyn Wever Croes bis'é, bo sa señora, bo bo ex minister bay laga un desaster atras, con nos ta bay regl'é? El a scoge e otro caminda, Benny, el a scoge otro caminda, el a scoge e caminda hudicial. Dus el a, Benny, el el a el a bay entrega un keho na Ministerio Publico y e ora a cuminsa un investigacion penal. I mi no sa si e kon esaki bai gewoon basá, mi ta eerlijk ku tur hende, mi ta sepa tur hende meskos, òf el a bira un situashon kaminda ta bisa no, nos ta bai all the way, mi ta mi ta mi ta íntegro, òf e tin te maken ku Evelyn Wever ta bisa no, ya ku e persona aki tin pensa di di bai lo tin interes pa sigui den polítika, awèl e ora nos ta kibra su pia akinan. Pasobra ei tambe tin, no? Aparentemente Chris Romero lo tin interes pa sigui den politica. Anto e nos ta kibra su pia, anto e politicamente ta mat'é. Bo bo por insinua hopi cos, pero e hecho si ta cu ora a los un tiro riba Chris Romero, cu e pensamento cu Chris lo lo haña den problema, ta resulta awo cu bo wak di ariba ta un desaster tin den mep. I e palabra integridat ta keda bo chikito. Pasobra ku Eddie Briesen ta fout òf nò, ku Eddie Briesen ta sospechoso òf nò, Eddie Briesen sa komo konsehero di Chris Romero, bo no por empleá bo mesun yu tòg. E ta si bo, e ta si bo no íntegro. Pasobra ki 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 bo ta bisa awor? Ah, mi ta sa ku Chris a duna mi. Ta abo bai hiba e papel pa bo yu haña trabou. Abo bai fòrsa Chris pa pusha pa bo yu haña trabou. E Coleman a bai fòrsa pa su kasá haña un DVO. Anto eri awe Chris ta den problema, pero pa bosonan, e coordinadornan aki, y ta pensá hopi bia mi ta bisa e politiconan, nos tin hopi aña di experiencia den e cos aki. Mak mei hopi hende, hopi minister cu a worde persigui of investiga. Corda esaki semper, den politica no ta bo opositor ta bay cera bo. Ta hende den bo kantoor ta sera bo. Ta bo mes un kolega ta sera bo. Den kaso di Benny a demostrá dan. Den kaso di Benny, den kaso di Tico Cruz, awor ki Otmar Oduber, den tur, den Paul Cruz. Unda e kaso di Paul a kuminsá kana? Den su ministerio. Su mes hendenan, mes famia. Ke men den politika, hopi biaha bo ta bisa, ah si avp ta na mando, ah mep ta bai sera bo. No, no, no. Of mep ta na mando, no. Awor ki wak ken a sera hende, ken ta investigando mep? Nan mes di paden. E wowo a Chris Romero. Kon fout Chris Romero ta? Claro, abo firma. Pero ta bo coordinador, ta Eddie Briesen aki bin cu un papel y bisa bo, ey hermano, yuda mi, mi yu. Por taba firma cu tu confiansa. Firma cu confiansa, pasobra bo ta confia Eddie Briesen, pasobra ta un ex minister. E ta consehero principal di Evelyn Wever Croes. Anteori, bo a firm'é? Ata bo awor bo ta un verdachte, ata bo ta sospechoso, ata bo den un baina. Esaki ta politica. Pero di otro banda e ta un bon les Ispit, e ta un bon les pa tur politico di tur asignatura cu bo tin cu mane Macario Prudencia ta canta un cantica ta doble R holé prome bo bebe pa bo no bebe veneno. Awel den politica ta meun co bo tin cu mira bon prome bo move prome bo firma no firma nada y e hende banda di bo cu ta lesa bo stuknan mester ta hende di confiansa cu bo ta Pega soño y firma na soño banda dje. Ta pone mi cora tempo di defunto Watty Vos, Wawa, biba den Italistraat y nan na esquina. Anochi su conseheronan ta hiba map blou, tempo ta map blou, hiba su cas un pa un. Segun mi ainda ta map blou, ainda ta map blou. Ainda ta map blou, un pa un e ta firma e stuknan. Anto e sa tambe precies, no? E firma un kopa Nelson Andrade, e sa ken ta su tata, e sa ken ta su mama, e ta yama Nelson, ey, m'a firma un tereno pa bo, pa no, pa kara di bo papa, pa kara di bo mama, na e tempo ya ku e ta traha bon, pasobra Nelson ta vota pa bo pa semper, e i su famia. E sta di politica, pero Watty Vos ta bai firma un kos sin lesa, ta lesa kada stuk, bo mes tin ku les'é, paso den politica sla ta kai di paden, no di pafó. Awor ke trobe. Bo tin e situacion aki riba mesa y corectamente ayera partido Raiz, cu awor nos ta ripara ta esun cu a cuminsa e investigacion contra mep pa mustra cu tin integridad. Ok, e unico cos ta cu Ursel, awor bo ta mustra cu bo ta integro y bo ta pro integridad, pero bo ta demostrando cu mep no ta un partido integro. Y djey nan ta bin e pregunta, tin sentido pa Raiz sigui forma parti di un partido cu no ta integro? Pasobra bo bisa mi ta Romero. Paso Romero ta fout, Eddie Briesen ta fout, Koolman ta fout y Eddie Briesen ta trahando cu boso ketu bay. Eddie Briesen ta president commersaris di refineria di Aruba, RDA. Bo por confia e refineria den su man? Bo por confia cu e ta sinta cu Evelyn Wever Croes duna e conseho riba diferente asunto? Ke men, of bo ta integro of bo no ta integro. Bo por ta, nan ta bisa, hende ta hasi den joke, bo por ta mitá na estado. Bo ta na estado of bo no ta na estado. Awel den e kaso aki mep bo ta íntegro of bo no ta íntegro. Mi a skucha Shailene ta papia wei, ya, nos tin ku warda. Laga men ku tur konse, tur kontrakt mester wòrdu akordá den Konseho di Ministro. Nos Minister di Finansa mester aprobá pasobra ta e ta responsabel pa e presupuesto i Minpres i tur otro minister ta na altura. Ke mene ora bon por bisa ku ta ku ta Chris Romero so a faya, Speed? Ku nan a tolerá tur e lunanan aki ta pasobra E e bisa e kota straight e ta bira kayente pa nan, pa nan baha gas di personal di gobièrnu i pasei nan ta hunga weganan aki. I laga rais ta e witch hunter. No, pero kòrda bon, rais a hasi lo korekto, pero mep ta bai paga e preis polítiko. Esei mi ke purba splika. Bon por bisa, ah no, ta Chris Romero ta fout. Chris no ta den polítika mas. Chris no ta entra hasi niun daño mas, pero Eddie Briesen si y ta tempo di mep. Ke men, si bo ta bisa, ah no, e Paul Croes a faya, ah no, ken a faya? Awo Otmar ta tempo di mep sinta ahi den. Si tin un investigashon riba Otmar y si ta berdad, pasobra Otmar ta bisa ku no ta berdad, pero si ta berdad, ta bo gobierno di mep toch? Ta bo, bo, ken bo ke kulpa? Mike Eman pasobra Otmar a echa bai? No toch? Awo ta bin esun despues, nan ta bin investigashon di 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 dip, ta bo gobierno di mep. Kokwisa ta bo gobierno di mep. Awo kada bia bo ripara bon, i i no si bis'é, pero mi ta bai ripitié, Ministerio Públiko no sa wak den e kaso di Benny, ta kuminsá di pafó, di leu. Anto ta keda sera e sírkulo, sera e kren, sera e kren, sera e kren, te ora e yega unda e mester yega. I awor ki meskos? A kuminsá, ha, ki ora nan investigá hende di avp? Hesus, mep ta kla pa ora sta un jump up. Pasobra, ah, integridat, eh, eh. Oke, ata integridat awo. Ata awoki. Bon, loke Ministerio Públiko ke hasi ta, segun mi, e ke kibra avp i mep pareu. Ku tampoko no ta un tendensia positivo, pero si ta tin maldat, nos mester korigí e rumannan. I sea kual sea e koló, abo bo ta traha ocho ora pa dia pa bo gana bo pan, anto otro hende ta haña kontrakt sin traha. Otro hende ta gasta bo sèn ku bo ta paga na belasting. Ke men awoki, den sierto forma, nos no ta bai wak niun koló. Esun ku faya, klaro, bo ta haña bo chèns pa bo bai defendé bo mes dilanti un hues imparsial. Por ta asina ku ken ku ta ta enterá un keo kontra bo nan a kondená bo kaba. Tin un proseso pa bo defendé bo mes. Pero si akaso mester sali ku bo ta robes, bo a faya, anto bo tin ku paga. Pero na final kiko ta saliendo awo? Ke dos partidonan mas grandi ku nos ta konfia ta bou investigashon un tras di otro. I den sierto forma riba Facebook bo ta wak tur e chupadónan ku ta den kokolishi ta ketu ketu pasobra bo papia, pasobra boso ta mihó, boso ta pió. Ke men loke bo akusá otro a taba awo mei mei den e were were. Tur hende ta ketu. No, pero tin un payaso ta sali. Bo mesa. Pero. El a sali tur huma, huma. Como ne? E ta rabia, e ta rabia. E ta rabia, awor ta rabia cu co, e ta rabia cu Ministerio Publico. Ay, pica. Bo mihor, en bes di bira duano, mihor bo studia y bira fiscal. Mihor lo bo cera tur hende, bo no? Pero bo mes lo a investiga, bo mes lo a cera tur hende, pero ya, bo se conforma bo mes cu bo ta e mihor duanero di mundo, pero nan no kier pa bo traha na duana. Por asina mes. Pero mientras tanto tin fiesta, shownan, pasobra awe Mi mi amigunan esta mi amigunan Lucio Carasquero y Celeste a hasi 45 aña casá. Celeste Carasquero y Lucio Carasquero hasi 45 aña pasá casá. 45 45 aña pasá nan a casa. Ke men a te potret aki mira aki Lucio Konta ke trito amo. Mi ta bin te Casibari bin buska mi trit, ya. Mi ta bin te Casibari bin buska mi trit, ruman. Ke men, ya bo sa, Casibari ta di fiesta, habitantenan di Casibari bati na porta di Lucio ku Celeste, pasobra awe tin kos, awe tin kos ei banda. Anto tin mas hende hasi aña awe, no. Marta, ya, Marta di Marta's Lottery, ya, di Marta's Lottery na Nort, e reina di loteria, aya na Nort ta di fiesta tambe, ta men esnan ku konosé Marta, bai buska bo pida bolo awe, ora bo buska bo loto, bo ta pasa serka Marta, ya, Marta di Marta's Lottery, ta di fiesta awe, ta men pa bo sa, el a hasi aña awe, ta men boso pasa woki na Marta's Lottery aki rato, I kla bo ta, bo ta haya bo trit sigur sigur. Ami manda un potret aki bo mira Marta wee homber. Den gran selebrashon homber. Hip hip hura. Marta Semerel ta di fiesta awe. A manda mi potret bo mes mira wee kuanto e ta rondona rondona ku flor ah rondona ku flor ya. Asina ta ku e ta di fiesta mira ei. Ora bo yega bo kumpra bo numbernan na Martha's Lottery bo ta topa ku Martha awe tin bolo. Awe tin bolo, bolo na Martha's Lottery. Sikiera minimo webo yená. Webo yená. Ya bo sa. Sin webo nin fiesta. Ya ke probechá tambe bo nos manda pabien awe na Swinda Yanga. Swinda Yanga ta kasá i buchi no di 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 lugá i tapijt aki. Swinda Yanga fiel oyente tur dia. Nos ke manda pabien na Swinda Yama. Damaris Ridderstap tambe kumpli 45 aña awe. Jocelyn Cruz, ministro plenipotenciario na Washington, a cumpli 53 aña di edad awe. Pabien Jos! Indira Tromp tambe a cumpli 29 aña di edad. Raymond van Gulik awe cumpli 51 aña di edad. Patricia Wendricks a cumpli 44 aña. Bo ta acorda Patricia? Polis, si. Holandes. E vrouw school mira bo, mi sabi. Sigur mi ku si. Masha dia si mira e Patricia Wendricks. Masha pabien. Donald Kock, 71 aña. Sigur mi ta fiel oyente. Do, Dakota Don, Rondweg? Sí, e taxista toch? No, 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 ese no fallecí. Su ruman sigur ta. Awel. Ese que ta tati Donny. Donny Police. Awel, ese ta fiel cliente di fiel cliente di di um, di Roland Arends na, na, na Linea Park. Polaga? Sí. Tati Donny no, Tati Donny Police. Tati biba den Kaya Pampa Juan Pablo. Y nada ta biba. Awel, Nos amiga ta. Awel. Pabien ruman. Pabien ruman, laga laga chela lora awe tardi. Anto tambe ta Ricardo, Richie Balls. Ricardo Andrade tambe cumpli aña we. Walter Kelly. Mi ta mira kinan tambe Gary Wever y Vanessa Lampe Carrera. Masha pabien, ayer nos a bisa pabien, ayer Jelitza Lake a cumpli aña. Hesus sento, el a bay keto. El a bay keto, keto. Nada, nada. Ni sikiera un aros con pollo, nada, No reza nada. nada, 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 un banda di Dakota y Sí, que me tata. Osmar? Osmar Lake. No reza nada. Bombero, No traha nada. nada con yu, parece un coi. Croquete y calcón, Un nada. calentao, un calentao. Manera ta bisa na Colombia ahí. Sí, un co, un co di su mañan. Nos a tome kinan na. Na na oficina. Anto Kos ayer, keitá den anto panchi. ayer nos a come snacks sin bisa pabien. Sí, e señor asina ahí tambe. No, ayer ah, no, ta nos, Alex. nos amigo Alex, Alex, Arends. Alex Arends, na Cero Cristal. Ex polis, pe- polis pensioná. Tambe Amigo, hopi danki y, y nos a prome que noticia cuminsa, snacks nan a caba. Comesa. A come pastechi, kroket, de laatste ku perde come. Flanches. Ah, bo sa. Campeón. Sabroso. Danki, Masha, masha danki. danki. Hopi aña mas di Salud principalmente. Pasobra bo pasa bo pasa un par di dia dificil den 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 ku salud pero ma como bo ta fit fit bek. Bo ta kla pa bai guera. Ke men pabien na Alex Arends cuida curpa bo nos tin bo hopi aña mas. Ta wak comandante ta no. E ta streng amo. Si si ku mi ta biba den mi kaya tambe un tempo na Juliana Straat. Bo ta biba feliz den su aire libre aya na Cerro Cristal Roy Prikichi bai ariba e bandanan. E banda ta biba bo. Curiburi tur e bandanan. Pero shownan. E promé ku nos sigui den esei tambe, kòrda bon, pasa kampion un ratu, buska bo kos, buska bo kònkòmber chikitu ku bo piská pa bo prepará pa e wikènt aki. Ke men no lubidá. Nos tin huntu ku nos señora Paloma Osorio Tromp ku ta bai papia ku nos un ratu pasobra nan tin diferente aktividat. Finanzas den mi hogar. Bo a tuma nota ku tipo di proyektonan asina aki Minister tambe di Asuntonan Ekonómiko i Desaroyo Sostenibel den konhunto ku Fundashon Plan di Bida ta aktivo ke forma di atendé ku finansas den mi hogar. E ta bai tuma lugar na San Nicolas. Nos tin señora Paloma Osorio Tromp. E ta papia ku nos. Señora, felis merdia. Kon bai? Kon bai? Danki pa tin nos awe hinanan. Yes, manera bo a bisa, nos tin un proyekto ku yama Finanzas den mi hogar. No ta promé? I e ta un proyekto edukativo. Si bo ta kòrda nos tabata tei den luna di novèmber. Nos a hasi e mesun kurso kinan den distrikto di Paradera. Anto e tabata un éksito. En realidat nos ta bai hasi awor akinan na San Nicolas, unda ku nos ta habriendo e e inskripshonnan. Nos tin un kapasidat di sinkuenta hende per distrikto. Anto e kurso kinan ta kompletamente grátis. Bo a bisa nos ta enfokando awor akinan den lokual ku ta maneho finansiero den hogar. Pakiko? Nos ta deal awor akinan ku lokual ku ta inflashon. Manera nos tur sa prijs ta subi, kosto di bida ta subi, anto ta importante pa nos ta konsiente di kon nos ta maneha nos finansas pa ta mas efektivo eigenlijk pa nos futuro. Dus esaki nos a bin, p'esei nos a habri kinanan eigenlijk pa habri e inskripshon akinan na e komunidat. E ta bai tuma lugar kuminsando 27 di febrüari i nos ta bai ta den sentro di bario Brazil. E ta kuatro siman tras di otro, anto ta kuminsá di shete ora i media nochi pa nuebe ora i media nochi. Dus esei nos ke trese awe pa pueblo sa ku na final di dia nos ta keda hende i komo hende hopi biaha nos ta biba ku emoshon, right? Kiko mi kier kumpra awor? Kiko mi kier kome awor? Kiko mi kier hasi awor? Pero e idea ta ku nos ta efektivo ku lokual ku nos tini, ku nos siña manehá, sea ku ta tiki, sea ku ta hopi, pa dia di mañan nos por tin lokual ku semper nos a deseá. Boso sinti ku tin un problema ki koki? Tin un problema di komunidat pa maneho di budget? Sí, en realidat pa bisa mi mi background ta ku deurwaarder, unda sa unda ku hopi biaha nos tin beslag riba salaris, no? I ora bo ta bo ta wak e e dikon ta pa falta di konosementu. Nan no sa bisa kiko ta e e e proseso promé ku un kaso na korte, siendo ku mester tin hopi kos ku por wòrdu evitá. Interes por wòrdu evitá, gastonan di abogado por wòrdu evitá. Dus tur esaki ta kosnan ku si bo sa van tevoren bo por evitá nan pa dia di mañan. Awor ku e background ku bo tin for di deurwaarder, bo ta sinti tambe ku nos mester kaba di regla e asuntu di tin manera un un kredietinstelling na Aruba pa kontrolá pasobra e mesun persona ta bai Un negoshi di fia plaka, e ta bai na dos diferente, e mete bai na un negoshi ku ta fia kos, kaminda bo ta tuma produktonan pa paga poko poko, pero nos ta over credit na Aruba. I no tin un instansia ku ta bisa, no, no fia Patrick pasobra Patrick tin un loan kaba. Korekto. En realidat si nos a wòrdu sinku aña pasá, e tipo di kompanianan a kuminsá surgi, sugerí na Aruba. Dus nan bisa bo tin diferente tipo di kompania ku ta fia a base di krédito, ya. Awor e ta e ta kada biaha mas hopi. Diferente kompania ku diferente produkto, ya. Si mi no tin e konosementu òf e fasilidat finansiero di hañ'el den e manera di spar, obviamente mi ta bai tuma e oportunidat aki nan. Huntamente ku Minister di Ekonomia, Geoffrey Wever, nos a kombersá di tema aki nan. Anto e idea ta ku ta bin un konsumentenburo, ya. Anto kiko esaki ta? E ta apart di ku bo ta bin ku edukashon. Ban bisa nos komo konsumidor tin sierto derechonan, ya. Nan ta wòrdu stipulá den lei. Awor, e ta importante pa Aruba tin un máksimo di interes, por ehèmpel. Osea ke anto un abuso. Aha, ku aktualmente no tin. Jammer genoeg no tin. Pero e idea ta ku den e lunanan binidero, añanan binidero ku nos por traha riba esaki, pasobra ta nos derecho pa tin servisionan te na un kosto máksimo, ya. Ku awor kinanan si tin, si nos ta wak bon, Bo tin hendenan ku ta paga tres, kuater biaha mas hopi di lokual ku eigenlijk nan a fia. Ku ta ku ta due e ta duel mi pasobra ta kosnan ku por wòrdu evitá. Ya, ya. Wèl, nos a spera ki dia e evento ta atrobe? E ta un kurso atrobe. E ta kuater siman largu, anto a mester e ta kuminsá 27 di febrüari. Nos ta bai ta. actualmente den districto di San Nicolas. Anto nos ta bay ta bayendo den tur districto di Aruba. Nos a haci Paradera na november, San Nicolas awor akinan. Y als het goed is nos ta bay ta na Oranjestad pa e siguiente evento. Ok. Pues cuatro siman largo nos ta bay ta na San Nicolas, cuminsando 27 di februari. E ta riba djalunanan di shete ora y mei pa nuebe ora y mei di nochi. Na? Centro di Bario Brazil. Ok. Anto con hende ta inscribi nan mester? Si. Nos como fundacion tin un Facebook page cu ta Fundacion Plan di Bida Aruba. Ok. Y nan nos tin tur informacion. Pero si ke comunica cu nos por yama nos na 5688848 of por manda nos un email tambe na finanzasdemihogar@gmail.com. Y nan nos por contesta si tin pregunta, duda referente esaki, nos sigur sigur lo ta pendiente pa contesta nan. Ya, ya, ya. Awel, nos lo keda pendiente. Éxito, mi ta kere ta, ta manera bo a señalá, e tin un nesesidat pa duna hende sosten, pa hendenan konosé nan derecho, konosé nan obligashonnan tambe. I paso Aruba ta un one overcrowded island. Kere mi, e ta asina fásil, e kampañanan di kumpra sin kartera ta masha bunita, pero e cup kosta un florin, I na final bo paga kuater florin p'e. Si, pero m'a kumpra sin kartera, m'a paga poko poko. No, bo no paga poko poko, nan a abusá di bo. Mi ta wak mi tin biaha ku selular, ke ko, hende ke tin e último, pero tin biaha spara un tiki sèn, kumpr'é bo mes, ta resultá hopi mihó. Pasobra bèrdat tin e fasilidat ku bo haña mesora, pero bo paga muchu p'e mes un produkto. Pa ora bo kai pag'é, e produkto bai fe moda. Ami ta kòrda e tempu di mi welanan tambe eigenlijk ook ku ta pasa diesinku aña. Mi welanan ta biba pa paga meubels ku frigidèr. Ora bo kaba stofa, ora bo kaba e stofa kibra kaba ainda bo ta paga e tiki tiki. Ke e kompania nei ku awe ta eksistí mas Winco etsetera. Nos grandinan tambe ta biba riba e loan nei, e short loan, ami nan shark loan mes pasobra bo ta paga hopi bèk. I e ta un problema. I pero. Tin un demanda, esei ta e problema. I e hendenan ta welen pa pag'é. Dus, abo ta bai sika Speed, bisa, ey Speed, fia mi shen euro. Sa bo, bo tin ku paga shen i sinkuenta florin bèk. O bo kèr bo ta tum'é, bo kèr bo no tum'é. Pero, si bo bai un banko, bo ta lo kobra bo ménos interes. Pero, tin hende den nan nesesidat ta tuma kiko ta, ta fia seka Speed, despues ta bai ta fia seka Patrick. Na final, bo no ta resta nada, bo no ta paga niun tampoko. Anto bo ta daña bo nòmber. Anto ri un consumentenbureau asina aki cu eigenlijk gobierno tene pa shen aña nos a tin un consumentenbond pero nunca el a funciona. Pero si nos haci e bon caminda cu tur hende ta registra e fianzanan. Anto bo bay bo bola bay cumpra un otro con un otro negoshi nan ta bisa no Patrick abo tin debe caba ora bo kai paga esey ora bo binti nan. Pasobra si no bo ta over overcredita bo mes. Ke men ban spera hendenan por haña un mihó edukashon. Akinan ta un fundashon gratis e ta. Ke men e ta kuater siman, dos ora pa siman riba djaluna. Nan ta na sentro di bario Brasil. Mèldu bo mes riba nan página di Facebook. Pasobra anke ke ta gratis nan mester prepará infrastruktura, stul ku mesa etsetera pa bo tei. Anto riba bo sigui e kurso aki ku despues bo ta haña mi ta kere un sertifikado ku bo partisipá i ke. Ku speransa ku despues di e un luna ei bo ta mas kapas i bo ta mas konosedó òf mihó konosedó di bo derechonan i tambe bo obligashonnan ora ku nos ta papia di finansas na kas. Hopi danki señora. Danki. Patei i éksito. Masha danki. Esei ta pues palabra di señora Palomina Paloma Osorio Tromp, presente hunto cu nos den studio awe pa trece informacion. Mientras tanto, sigui like and share y si bo mester un cups, dos cups, pasa aki nan, pasobra wak e cupsnan aki riba nan ta pa bosa ta. Ya, varios hende, basta hende bin pasa caba, bin busca di nan y no nan a haya nan cupsnan regalo pa nan por tin nan cu e bebe na cas ey y disfruta di loke ta e ambiente di carnaval of na cas. Bo tin bo poti pa bo bebe bo cos, bo bebe bo te. Bebe bo koffie, bo refresco, etcetera, bo awa, etcetera. Shona, manera bo bisa bo wor ei, tin kos andando, ta asina aki ku ta tin supuestamente, segun habitante, bashamento di bala den Santa Marta. Ta dos outo ta sigui otro. E imagennan ya kaba nos tine pa bo den altura di Santa Marta. Ta caminda cu habitantenan a yama y bo ta wak imagennan aki di 24 ora, polis ta buscando huls. Polisnan moviendo pa mira pa saca afo si ta trata di un pistool of un rebolbo. Anto nan ta moviendo den Santa Marta dos auto un tras di otro a los nan a scucha sigur sigur Tres tiro. Tres tiro ta loke bisiñanan a skucha i e outo ei a bai di Santa Marta direkshon Papilon. Direkshon Papilon. Ya. E bandanan bai ariba, e outonan a sigui otro den un velosidat hopi haltu i ta tin bashamentu di bala. Esei ta na altura di Santa Marta ta kaminda ku esaki a sosodé. Ke men pa bo tin un bista. Tambe mi kier a bisa bo ku awe tin mas hende ku hasi aña. Un di e hendenan ku hasi aña awe ta un hende ku hasi aña awe ta un señora Magali di Sero Blanco. Sí, señora Magali di Sero Blanco ta un di esnan ku tambe a hasi aña. Ke men un señora Magali Rafael Ras. Magali Rafael Ras di Sero Blanco ta di fiesta awe y un pabien sigur sigur pa e celebracion aki tambe. Aruba, tambe mi kier a bisa bo mesora cu ta kico mi kier a bisa bo? Bo sa ken a bay sosega Patrick? Silvio Nadal. Ayera pa casualidad m'a menciona, of ta anteayera, m'a menciona famia Nadal, ta babay nan cas, famia di Beatle Nadal nan aki. Famia Nadal, bisiñanan, bon bisiña tambe. Nos tin varios bisiña e banda nan, m'a menciona nan tur poco di caba, Leonardo, Martijn, Van Tricht, Richardson, Webb, pariba di campeon, Arends nan, famia Arends tambe, Mario Arends awe no na bida mas pero su yunan si y e casá tambe ta na bida ainda, famia de Cuba, Olmo Henriquez, Lampe, tur hende na e banda, famianan, bisiñanan Nechi, Loopstok, Kelly, tur e bandanan ta biba e banda, anto awe nos a informacion cu Silvio Nadal. Un persona ku tur ora bo ta haye sintá na Setco Oranjestad paden, el a bai sosegá. Aparentemente el a diskushon ku un hende pa su outo, pasobra el a pidi nan pa hala e outo, asina mi a komprendé, el a kunsumí su mes asina hopi ku el a haña un ataka. Eso sí. A haña un ataka, anto fayesé. El a diskus, el a aparentemente ta bisa ku el a diskutí ku ku Kisas ta hendenan di seguro of algo, anto den e diskushon el a konsumí asina hopi ku el a ansha su kurpa te ku el a ataka i a fayesé. Di parti di nos mi ta manda palabranan di hopi forsa na e famia Nadal ku ta pèrdè un otro ser kerí den e kaso aki den oranan dje ayera segun mi esaki a sosodé. Pas na su restonan. E den Kaya Grandi, nos a tuma nota tambe ku tin chòlanan drumí na grandi abo. Nan di kumi abo speed, turista ku yen aleman ta moviendo den playa, pero chòla drumí howon pa su kuenta kaminda tabata Burger King na playa. Den Kaya Grandi, den Kaya Betico Cruz. Esaki ta un spil pa nos komunidat. Esaki ta spil. Ora bo mira esaki pasa shownan, ta pa e realidat sosial ku nos tin awe. Si un minister di asunto sosial ku tantu baletei e lagitei no ta sirbi, anto bo ta mira esaki. Den pleno Kaya Betico Cruz, un hòmber na suela drumí, esei a bira su kas. Ayera nos a pasa kon un famia ta bibando na di dos piso di edifisio di hotel, ex Hotel Colombia na Censo, na Registro Civil. Ku nan paña, ku tur ko, e airco ta seka seka nan paña pa nan ora nan lab'é. Nos ta normal, awe den Kaya Grandi, ban di ex Burger King, Un homber drumi asina, asina, pa tur hende pasa mira. I no tin solushon, no tin solushon. E e e e tempo ya a gaña bisa ku tin krisis sosial, ata e krisis aki, ata e krisis, bo sta yora krisis sosial, bai regl'é awor no, duna e homber un kas, zorg pa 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 sak'é di e problema ku e ta den. No, tin minister di asuntu sosial ku bo ta tene di dje mes. I esaki ta un spil pa nos komunidat. Esaki ta pasando awe djabièrnè na febrüari di aña binti binti tres. Hendenan drumí asina riba kaya komo un prueba ku nos no tin un maneho sosial adekuado riba nos isla. I esei ta pasando. Mientrastanto Aruba Tin un otro situacion tambe cu ta pasando. Aparentemente un compania, check e portret pa mi, kan manda awe ruman. Ey, bo sa ken ta play, ey, bo sa ken tin guera? Wak esun, esun ariba, esun ariba, bahe, bahe. Ban, ban esey, ban esey, ban esey, si, ban esey. Na, na, tin hopi koe pasa ruman. Como bo hari? Ey, cosa bo hari? Djis mas pasa, pero esaki no koe hasi, esaki ta un kos serio. Tin un compania contratista, aparentemente ta papia di un compania Ochoa Construction, etcetera, cu a haya un trabou di di FCCA, ya. Anto nan a bay hire un otro grupo di hende pa haci e trabou pa nan coba buraco, etcetera, etcetera. Subcontratista. Subcontratista. Mi tin, mi tin tur e contratonan tur. Pero aparentemente. Aparentemente e no bai bas ariba, bai pasa e caba ruman. Ta ta na einan portretje gai tur e koni. Mi manda awe? Ah, bo riba wak segun mi. Ora mi manda e pa bo mesora aki. Mi manda e pa bo, man. Mi manda di nobo. Pasobra mi manda e awoki wak nan. E ultimo portret ku mi manda bo, hermano. Ta ei? Ya, ya. Esei no, esei no, esei, esei ta gai. Ate trabou ku nan a hasi, nan a koba burako, nan a hasi yen trabou, anto nan no a paga. Pasa pasa e trabounan promé, e trabounan. Bo wak e portretnan di e trabounan ku nan a hasi, koba, traha. Un trabou ku a sali un balente sèn pasobra ta hopi hopi nan a koba, hopi staka nan a pone, etsetera, etsetera. Pero aparentemente ainda nan haya nan sèn i ta papia di un suma basta bon, un suma di riba 20 mil eldo ku nan mester kobra pa tur e trabounan ku nan a hasi pa e klientenan di FCCA. Bakon nan a koba, traha burako, pone konan, pone tur e kuranan, etsetera, etsetera. I den e kaso aki. Ni fu ni fa. I brother, anto esaki ta un dje personanan ku ta ku a duna e trabou. Mi ta mustra bo mesora, esaki ta un dje personanan ku a duna e trabou. Ke men, esaki ta un dje personanan. Mi no sa kon eksponé nan pasobra nan ta papia di un kompania fam Ochoa ku ta handle e kompania. Esaki ta un dje tersionan ku aparentemente a zòrg pa e trabou Pa e otro kompanianan por hasié, nan a hasié, nan no a haya pago, na etcetera, etcetera. Ke men e e e e petishon ta bai pa por fabor, pa por fabor e Paga loke paga. des. Pasobra FCCA ta bisa. A paga nan kaba. A paga nan kaba. Ke men e esei te, pa boso tin un bista. Ya? Alright. Ban wak. Pero Pascal tin un problema. Hopi problema tin riba pais ki. Ainda tin yen di zundramento riba e e famoso barco ei. No e barco di libertad, sino e barco ku a pasa trese 5000. No, pero tin un di tin un di Padre Jairo Maduro. Si, esaki tambe tin e kerki protestant ayera atardi E Benny di un hende bawi. Ayera tardi kerki protestant a emití un un relato. Kerki pero mas tantu e Peter Hazenoot. E ta un mayor preokupá habitante pero e ta predikadó pa e protestantse gemeente van Aruba Kerki na Piraplat i esun na San Nicolas. E Peter Hazenoot ta biba na Aruba, e ta hopi preokupá pa e lokual ku a sosodé ku e turistanan. E ta bisa, Ayera algun mil turista homoseksual a yega nos dushi Aruba abor di un krusero. Tur hende ku por permití nan mes un vakansi i ku kier bin Aruba ta bendishoná. Pero lokual mi a mira ayera ta demostrá ku a surpasá tur límite di moralidat. E akto ekstrabagante di hopi tabata ofensivo. Nos bichnan i asta bulevar tabata yená di hende ku tabata kumpra na negoshinan di kuminda i bebida. No solamente mi a sinti mi mes perturbá pa e enorme falta di rèspèt, pero tambe mi a keda babuká. E ta skibi kinan, Mi ta, mi ta, ma ta kiko turista aki ta kere ku tin na Aruba, ku lokual no por na ningun parti di mundu aki sí lo ta, lo ta un realidat di tur dia, ku mayornan lo haña ta bon pa ora nan bai beach, pa por ehèmpel, pa nan yu ta tuma zwèmlès. Kuminsá topa ku hòmbernan hinkando dede den chanchan di otro òf ta sunchi ku otro den boka na kant'i lamá. Si mi mes no a mira esaki ku mi propio wowonan lo mi no por a kere ku esaki ta sosodiendo riba nos isla. Ku muchanan lo konsiderá e sushedat aki komo un akto normal? Mi por imaginá ku hende ta konsiderá esaki un adelanto den e sentido moral. Kiko nos gobièrnu i kuerpo polisial Aruba ta pensa di esaki? Ku si nan hasi komo si fuera ku nan no a mira tur esaki lo nifiká outomátikamente ku esaki no a sosodé? Asina e relato ta sigui, un relato largo ku atrobe e e e dominee òf e predikadó Peter Hazenoot di Kerki Protestant a emití den kual e ta bisa, Nos no por pasobra nos ta turismo, pasobra nos bin gasta plaka anto nos tin ku permití tur kos, e ta bira libertinahe. Pero nos mester nos mester aklariá un kos si, nos ningun hende, Benny, ningun hende a spera e komportashon aki. Ami no a spera e kos aki. I i di 5000 hende, si sinku a komportá malu òf ta sinkuenta a komportá malu, bon por generalisá ku ta tur 5000 a komportá malu. Na Aruba, hala e parti di homoseksualidat un banda, hòmber ku muhé tambe tambe sa komportá malu, tambe sa bai fe man, ke men segun mi e ta un kaso un tiki sporádiko di un grupo, mi mi kolega i amigo Mariano Heiden awe pone riba Facebook, Ku na Kòrsou si na nan Kòrsou komportá nan nan a mes. komportá, nan a bisti drechi. Awor. Na Aruba dikon nan a kana den zwembroek of of den bikini etcetera. Dental, dikon Dental. E e kisas Pieter spliké un rato na Aruba nan organisa diferente fiesta na lamá. Anteori obviamente nan ta bai lamá, nan ta bin bistí pa bai lamá. Anteori kisas ta esei ta e diferensia, mi no sa. Mi no sa presis, pero nan a bin i i i el a kousa ku den komunidat tin hopi komentario. Rato pasá e Fundashon Orguyo Aruba, ku ta e fundashon di e komunidat LGBTQ plus, a emití un relato ku ta bisa, Fundashon Orguyo Aruba a tuma nota di algun video ku ta pasa rònt ku ta ilustrá mal komportashon di algun turista ku a bin Aruba riba e barku krusero den siman. Orguyo ta kondená i distansiá di tur komportashon ku ta kontra leinan penal di Aruba. Komo tal, ta lamentá e susedido ku algun di e turistanan di e barku krusero a kousa. E komportashon di algun no ta reflehá e normanan di e gran mayoria di e komunidat LGBTQ plus. Kondenabel tambe ta e mal uso di algun persona i organisashonnan pa usa mal komportashon di algun pa demonisá henter e komunidat LGBTQ plus. Nos sa ku den tur parti di nos sosiedat aktonan kastigabel ta tuma lugá i ku personanan ku kometé esakinan mester karga e konsekuensia ku esaki ta trese kuné. Esaki ta konta igual pa hetero, LGBTQ, rasa, religion, afiliashon polítiko i tur otro denominashon ku por ta eksistí. No por usa aktuashon di algun pa trese tur hende ku ta pertenesé na un denominashon den un lus negativo. Ta lamentabel ku mal komportashon di algun ta wòrdu usá pa sigui fomentá odio kontra di e komunidat LGBTQ. Homofobia, stigma i diskriminashon kontra personanan LGBTQ plus por afektá e salud i bienestar di e komunidat aki negativamente. Pa e motibu aki, na lugá di fomentá odio kontra un parti di nos sosiedat, ban traha riba un Aruba inklusivo, na unda tur hende por biba den armonia ku otro i por yega na desaroyá na nan mayor potencialnan. Esaki ta e relato, pa nos duna tur dos banda di medaya. Bo tin e kerki ku tabata obviamente disgustá i bo tin e parti di e Fundashon Orguyo ku ta sali na defensa di e e komunidat homoseksual i nan ta bisa ku wanta bo no por bo no por generalisá i hasi manera ta tur ta meskos. A bin 5000 algun di nan no a komportá nan mes bon. E ora mester atendé ku e grupo ei. I parse ku atendé ku vários di nan. Entre otro, na na patio, ora ku algu a sosodé, nan a hala nan atenshon. Nan a atendé mesora. Atendé ku nan mesora i i riba kaya bo mira nan ta kana, hende ta graba kon nan ta kana ku dental. Aparentemente nan ta bisa ku ora di Sol Beach tambe e e hendenan tambe ta kana hopi sunú. Pero den e kaso aki tin kosnan ku a wòrdu hasi e biaha aki ku no ta 100%. I Ku no ta bon, I mean, no ta bon. Ta kontra tu moral, tu fatsoen, etcetera. Ami, kere mi, ami a bisa ok, nan ta bon bini, etcetera, pero despues mi wak sierto komportashon, te ora mi bisa no wara, mi tin problema ku nan tei, mi tin problema ku nan nan trip, pero bo tin ku komportá bo mes, pasobra mi ta duda ku kaminda nan ta biba riba kaya nan ta hasi loke nan a hasi aki bou. Mi ta duda. Anto por ta dor ku nan ta pafó di nan pais, anto e ora nan ta bai un tiki frisla, ku tur konsekuensia ku awor aki ku ke bira un diskushon entre dos grupo i ta bai tin un konferensia dos ora atrobe di vários pastor dilanti parlamento. Ku ta kontra atrobe e komportashon aki. E komportashon a pone ku henter e asuntu di LGBTQ ta haña un lus negativo. Awor ya, bos nan mester komportá, klaro, nan ta bisa si, pero no ta tur, ta komprondé, pero Tende, esaki ta e situacion cu nos ta mirando tambe. Bo tin un, na Aruba nan, nos ta completamente tapa, pa razonnan religioso, cultural, historico, whatever, nos ta totalmente contra e gruponan aki. Homosexualidad ta palabra malo. Cu tempo y cu hopi aña y hopi di hendenan ke sali dilanti y splica y co, mi ta sinti cu a bolter. E cu a bolter di tal forma cu awoki Mi ta sinti, claro, no ta shen por ciento, pero Aruba ta mucho mas inclusivo y y e ta hopi mas acepta si bo compara cu antes. Pero tampoco por ta asina e ora cu dor cu nos a bira inclusivo, anto e ora cu e otro grupo ta bay fe man. Entonces nos mester keda nechi si cu otro. Boso ke nos acepta bosnan, no sin ningun problema. Pero comporta boso mes. Pero comporta bo mes si, no pusha bo suerte demasiado, pasobra e ora e cos ta bolter di bia. Y a caba tin un problema grandi. Paso tin un grupo ku ta bisa mi ke mi ke pa nos por kasa, mi ke pa nos por forma un famia, mesko Mi ta respetá bo un hòmber ku muhé, hòmber ku hòmber tambe mester por, muhé ku hende muhé tambe por. Oké, personalmente ami niun problema ku e paso ta mi bida, no ta mi asuntu, kada ken hende nan komo. Si mi bisa bo nò, bo ta siña tòg, wèl, dal bai. Pero nos mester kana den e e e nos mester pusha nos suerte demasiado, pasobra mester kòrda un kos. E lei ei tin ku pasa parlamento. Bo tin dos partido grandi na Aruba, avp ku mep. Niun di dos ta bay pasa e lei, kere mi. Pasobra nan tin problema ku nan achterban. Nan achterban ta dividí. Ta tradicionalista y e mayoria ta contra. Tin grupo den avp cu ta pro, tin grupo den mep cu ta pro, pero tin grupo y e grupo ta mas grandi di esunnan cu ta bisa bo no, mi no ke, mi ta contra. Anto ori esey ta bira un problema den e momentonan aki. Cu e tipo di comportacion aki e grupo contra ta bira mas grandi y ora e parlamento ta bay den problema pasobra e ley no ta bay pasa manera cu e grupo na fabor lo kier. Y ora cu e a bisa cu ta bin un barco Aruba, claro, nos a pasa den nos temponan, si un amigo ta bisa shete aña, shete aña flaco of shete aña gordo den negoshi, nos a pasa den nos tempo flaco den negoshi pa Aruba, despues di pandemia etcetera, hopi negoshi a sufri y claro nan a tende ah ta bin ta bin un barco cu hende, nan a prepara evento, diferente restaurant, diferente caminda haci evento, tour, compania di di tour bus, di di ATV tour, tur a a a a goza di e e e e presencia, hende nan kita gasta, which is great, cu ta bon. P'esei mi ta kere nan a permití bo sa hasi evento, pero awor un par di nan no a komportá i awor aki el a bira un diskushon nashonal i bo ta kere aki rato pa dos ora mi ta bisa ki mei ora tin un grupo kontra e henter lokal a sosodé lo reuní dilanti parlamento di Aruba i klaro bintikuater ora dòt kòm lo ta presente pa trese tambe nan banda di medaya pasobra Tin semper tin tur banda di medaya. Esaki ta un di nan. I nos a spera ku den futuro, pasobra e gai a bisa otro aña nan ta bin atrobe, òf nan kier bin atrobe, nan lo tin ku tene kuenta ku. I hopi a bisa ku nan ke bin rua bèk. Nos ta nos ta para brasa habrí, nos ta bon biní tur desaroyo, nos ta bon biní. Brasa habrí pero no karson bahá. No karson bahá, ke men bos ta bon biní, pero por fabor keda keda ku bo karson bistí si chubato. Bo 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 schuif, bo bo pasobra mi a ripará bos ta bon den schuif. Schuif set. No, no, ruman, keda kiko nechi den bo karson, paso i den publico, paso na Merca di unda bo a bin, bo no basa koni riba kaya tampoco. Awe, aki tampoco na un pais libertinahe ku nos ta kana hasi ko riba kaya den publico. Ke men hasi bo ko nechi pa evita baina, pasobra berdad nan a bisa, ah, polis, berdad polis no a mir'é. Polis mira ta Pero si polis mira Hasta hende bo. muhé ku ta kana den bikini un tiki frisla nan ta Polis hala ta atenshon. atendé bo. Ke men ta bisa bo ku nan bisa tin tin un lei den e ordenansa polisial ta papia di gepas gepas kledij. Men bo bisti apto pa e evento. Bai lamá bo bisti bo por bisti bo bo zwembroek. Pero bo bai kana den mall na zwembroek nan por hala bo atenshon bisa bo hermano e bo por bisti algo otro bo por tapa e koi bo por tapa kiko ta ei. Ke men esei a sosodé i. Tin dos dia ta wak hende ta rabia riba Facebook etcetera. Hende ta zundra. A mi sabe mi hari mi yora ruman. Pero Pero man, así Un guy, un guy imagina bo, na bai. Na mi Nan ke rabia ku nos. Ta hopi. Nan ke rabia ku nos awo. Un guy a bisa na radio ku Patrick ku Speed tambe ta doño di patio. Anto ku ta nos kulpa ku ku ta tin bailamentu ku ko ku ko den patio. Awo, ama kere tambe no. Pues ayer anochi mi ta tin un reunion, mi a bisa persona mi ta top'é na patio. Paso patio ta e lugar di momento awo. Ta como ke mi mi di laga mi bai, bo ora mi a bai, Mel Melton a cobra mi tres y ochenta y seis florin. Mi di pero wara, merdi nan di mi ta doño. Ke men Doño ta paga. Doño ta paga, pero mi mester a paga ayer anochi. Ke men segun mi nan ta robes. Nos tin nos ta kere kisas nan ta kere ku nos ta doño. Ta di Mark Benson e ta aki. Pero atrobe Mark Benson por yuda. Nan atende riba asuntu si. Kiko e asuntu, kiko a pasa. El a haña den problema si, bo sa ku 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 polis a yam'é, papia kuné, e por yuda. Momento ku su manager a konstatá. A konstatá algun moveshon straño, nan a bai atendé ku e mucha hòmbernan aki, bisa nan, epa, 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 esaki no. I nan a toon begrip. Nan a bisa, oke, sòri, no ta pasa mas. I despues nan a bai. Kòrda bon, no e bor mi kisa e barko a bai. Koki ta den dia un rato, nan a bai unda, bai unda, bai laman, nan a bin Mane un after party na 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 efo na patio ku muziek tin DJ. Oh ya, mi ke me awo bo kulpa Mark Benson di hopi kobra. E bo para e bo para mane shield. Pa kontrolá kada bikini di kada hòmber. Pone su man dilanti e mucha hòmber bisa no, hinka bek aden, hinka bek aden. Nan di no es para tanto no mi ke men, pero en todo caso esei ta un di e E situashonnan ku a presentá den e último dos dianan aki ku a. A keda un di, pa na Aruba bo mesa tur kos ta bira un diskushon, tur hende ta komentá, tur hende ta kiko i generalisá tambe ta kampion mundial. Ke men manera oh diripiente tur hende ta malo. Ey, ta dos mucha hòmber a bira un tiki. Ta un obispado rato. Nan a bira un tiki emoshoná di mas. E e e e e bo sa ku Marbenza traha un drink speshal pa e dia ey no. Anto e Anto e ta yen color, e ta rainbow color. Anto e ta ke drink a dal e guy, anto e guy a bai ferman. Awor bo por ata ku ken bo ke rabia awor? Ke men awor bo bai patio Marbenza ku kana wak pa tur hende nan zipper ta bon será. E ta bai no, e ta traha. E ta traha, e ta traha asina. Pero esei te ruman, ke men e barco ta bin bek nan a bisa ke men prepara bo, paso e biaha mester wak si pa ora nan foi ora nan sali nan por di wak bisa nan ey ruman of bisa nan for riba barco kaba no sa tende bo tin un kano tiki mas decente bisti. Si bo ta bai beach ok bo ta hasi bo ko pero mi kimen hasi bo ko den sentido di bisti e paña pa pa lama. No hasi bo kos di mas. Kimen bisti bo paña pa lama si bo ke baila un tiki bo ta baila no ta problema pero I komporta bo Mark nèchi. Benson a bisa si kaba e siguiente biaha ku nan bin e ta bai kontrata Rino Ali Pa security na porta. Rino a rabia. Rino a rabia. Pero Rino, si papo no keda rabia, bai ku Jeffrey Schuilenburg tambe. Pasobra e, e tambe ta rabia. Pasobra e di ku mi, e ta loko pa bai riba barko, e barko a bai lag'é. E barko a bai lag'é. El a yama kustwacht, pero el a wak ku su duana di boto di mas, no? Anto e ora e por hasi uso dje boto di duana. Anto e ora E tin mi si kuantu, Jeffrey e tin, Schuilenburg. e tin masha luna ta train su body pa ora su amigonan bin, luga awor e barko a bai lag'é. Awor e barko a bai lag'é. Jeffrey, Jeffrey, boto bai. Ey, bo sa kibo di guasi? Bo ke, bo ke bai riba barko? Boso drecha e barco di Libertad, bo ta bai na cabeza e barco ei no. E barco di Libertad na Santa Cruz. Bo ta drecha e barco di Libertad. Abo cu Andy cu Monche, bosnan ta bai na cabeza e barco. Esaki ta e barco di Libertad. Esaki ta e crucero nobo. Laga hiba bosnan si pa topa e crucero ainda. Ainda na caminda. Pero e next biaha cu nan bin, Rino na porta. Ki mene no tin rabiamento, pasobra Rino masha jaloers cu nan no a invite na e fiesta. Pasobra e lo e lo pone ordo. Well, next biaha bo ta security ori. Anto yori bo ta bai mane un un escudo no, bo ta bai dilanti bo ta pare cos. Bo ta pare cos. Ami ta ami ta e gay, sorry mi e guy mes mes. Presiona like and share pasobra nos tin premio awe. Like and share pasobra aki rato, aki binti minuut nos ta bai saka e ganador. Tene ki mus wak e premionan ku nos tin awe pa bosnan. Wak e premionan ku nos tin bosnan awe. Nos tin six pack di Balashi Tapa Kòrá. Nos tin ticketnan di Lotto pa awe, Mini Mega Plus i Lotto sinku pa mañan. Nos tin karchinan di bingo pa djamars. Nos tin cupsnan di bintikuater ora ku trempan. Nos tin sako di Lotto ku shirtnan di Lotto, shirt di bintikuater ora, shirt di trempan, mousepad. Tur esei nos tin pa bo awe den Like and Share. I. Nos a kabia haya tambe premio ki, pero esun esun ki esun ki nos ta bai rif'é otro weekend, brother. Esaki, kòrda bon, awe bo ta bai patio dje sinku, tin ambiente, ya, bai patio dje sinku pasobra tin ambiente awe ku bo kushina, bo kuminda, bo drink, bo mes sa, ta fin di siman, ruman, ta karnaval ta kuminsá, aparentemente tin djube, pero, pero, djis aki rato mi ta bisa bo kiko pa bo, ora bo topa ku un hende. Sinkor patio ta habi, no? Sinkor tin happy hour na patio i tin dje sinku por sènt da deskuento pa lokal. 15%. Patio dje sinku. Anto, pero por favor. Komportá bo. Komportá bo. Pero laga bo zipper será. Será, te ariba. Será. Pero shownan, promé ku mi bai nan, djis aki rato, promé ku, mi ta pasa dos kas komersial ku ta importante, pero mi tin un kopo bosnan. Mi pasa nada ainda, pasa un ora di notisia, mi pasa un propaganda. Abo no tin dos kas komersial, ruman. Pero no ta nada. Pero tende, rumannan, skucha, aki rato, si bo ta bai Juve, mi ta bai na bo un alerta ku un pastor a manda pa un hende. Mi ta pasa bo djis aki rato, pasobra e tin un alerta, kon bai? Kon bai? Ah, ok, ok, ok. Tin un alerta awe e pa un pastor ta manda un alerta pa tur hende pa tene kuenta ku un reportero di Awa Dushi ku ta efo. Un reportero di Awa Dushi ku ta efo pa bo paga tino. Na awe en bin, e ta na berde awe, bo sinti ku nos awe no. Tina. Dal bai. Dal bai, tur ta dibo. Tur ta dibo, bai ku nan. Shonan, mi kier acorda bo riba candle oil, kon por candle oil, e azeta, butter kora, tapa preto den tur supermercado, pa motor di boto, pa motor di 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 auto, pa transmission, etc. Candle oil ta e azeta. Anto Bekwin Lottery ta loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi cu dos, tres, cuater cifra. E premionan bon paga. Ta di Bequi Lottery y cota riba Wing Tung Home Center. Wing Tung Home Center, shownan. Si, si, busca tur loke bo mester pa cas na Wing Tung Home Center. Bo weya, bo, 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 bo kopo bebe te, bo bebe koffie, bo cuchu pa bo corta berdura, pa bo negoshi, pa bo corta carni. Delaste un cos cu bo tin mester, yega cerca nos, yega cerca nos aya na Wing Tung. Anto si bo ke haci un cushina, Anto bo ke traha un bar of un mesa di marmer, quartz stone of granit, nos ta hacié pa bo. Bo mester muebles, ta na Wingtung bo mester bai shownan. Mira mueblesnan bunita aki cu Wingtung tin pa bo. Corchon grandi pa hendenan cu ke drumi bo mesa stabil riba nan cama. Dushi asina aki, ta na Wingtung. Tung Home Center bo mester ta. Yega serka nos na Wingtung, laga nos traha bo kushina kompleto, muebla bo kas tambe pa bo kompay. Kon por laga? Ya bo sa, nos ta warda bo aya na Wingtung Home Center. Bin serka nos. I tambe kòrda Las Capuchinas ta warda bo ku bo kòfi sabroso for mainta bo desayuno. Yega serka nos aya na Les Capuchinas pabou di Wingtung. Anto djaweps i tambe dja te ku djasabra di shet or pa diesdos or, shet or di anochi pa meianochi, nos tin bo nos cocktailnan, ah, bin seka nos un rato amo, nos tin nos tapas, tur esei, un luga nechi, un luga dushi i ta pet friendly tambe, ke bin ku bo maskota tambe si bo ke, no ta problema, e ta mas ku bon bini. Anto Ecotec. Bo negoshi mester barí di sushi, bo kas mester un barí di sushi ku ta karga mas sushi, awèl bin un rato na Ecotec i nos ta kla pa duna bo e servisio. Kòrda tambe riba Taco Bell na Santa Cruz, nos ta renobando nos dining room pero nos drive thru ta habrí, pasa drive thru aya na Taco Bell Santa Cruz. Tambe Taco Bell na Kinikini Building patras di Korte su dining room t'ei. Taco Bell Sasaki, drive-thru i restaurant ta habrí. Yega Taco Bell, saboreá bo taco, bo burrito, bo quesadilla, sabroso, grandi i chikitu. Ta gusta bishitá Taco Bell. Nos ta warda riba bo. Tambe mi kier rekordá bo riba e Loaded Potato Squares ku t'ei di Taco Bell ku ta warda riba bo. Alto Car, Alto Car ta bende bo outonan di koriente. Alto Car ta warda riba bo. Nan ta bende bo e. Autonan eléktriko, e outo di koriente yega, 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 yega saka nos aya na Alto Car pa nos sera bo deal pa bo mesora, ya, ya bo sa. Tambe shownan mi kier rekorda bo riba Primito Pest Control, e raton matadó ku tin weed killer ku ta mata tur sangura. Ya, mata tur yerba pa no laga sangura drumi den e yerba. Ya, si bo tin problema ku kakalaka, furminga, raton, djaka, yama nos. Nos ta yega mesora, sinku ocho ocho kuater mil. Pega pega goodbye, ku tambe ta unu kaminda ku e bo ta spuite i e pega pega ta alehá for dje área. No ta mat'é, pero e ta aleh'é si. Anto tambe Simart, ey, 25% di deskuento. Simart tin pa bo. Chèk e pa un rato. Simart! Te ku awo pa Valentine's Day nan tin un sekshon di paña, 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 ya, no esei otro, e sekshon di paña di Cmart. Bo ta haya 25% di deskuento riba paña pa e temporada djawo te ku Valentine's Day. Bo ke, bo ke wak e? Mi ta mustra bo e, te aki pa bo. Selebrá Valentine's ku nos i risibí 25% riba tur nos pañanan na Cmart. Selebrá Valentine's ku nos i risibí 25% riba tur nos pañanan na Cmart. Ah, bo 25% riba tur nan paña. Enton, ey, mainta caba bo ta yegi nan, no? Aparte ariba, caminda e seccion di paña, taco, electronica, etcetera. Bo ta haya bo, bo ta haya bo, eh, bo sa ki bo ta haya? Bo ta haya desayuno, bro. Ey, nan di salada di fruta. Nan ta prepara bo desayuno pa bo, bo koffie, bo batido. Tur cos fresco, fresco aya na C-Mart. Tambe, abou tin un supermercado. Ya, na Simart, e ta esei ta e supermercado central di Aruba. Basa bishita nan, brother. Nan ta warda bo bon prijs y nan ta warda riba bo. Wine and Dine di su restaurantnan, corda bon, Wine and Dine di su restaurantnan, pa e temporada aki, bo mesa e dianan aki, bai ke pasa, saborea bo biña como un tiki, bo mesa. Esei ta na ke pasa. Café de Plaza ta warda bo. Surfside Beach Bar ta warda bo. Fishes and More, Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba, tur ta warda riba bo aya na. Na di es restaurante di Wine and Dine. Bin pasa rato dushi, nan ta warda riba bo. Café de Plaza tambe tin un bon saté cu batata, tende? Anto shownan tambe mi kier acorda bo riba e clinica dental mas, pero mas moderno di Aruba. Esey ta Dental Solution di Ernesto Bermudez, cu ta cla pa drecha bo dentadura, pone bo implante, bo corona, etcetera, etcetera. Yega serka nan, nan ta kla pa yuda bo. Apex Cement, e miho cement. E miho cement di Apex a subi mercado, a pega y tur hende gust'é. Fresco fresco, yena na Aruba mes, empaketá na Aruba. Esei ta Apex Cement. Barcadera, einan nos ta situá. Yama, pasa, paga y pidi bo palet. Bo ta haya nos santo tambe. Bo ta haya no solamente santo, bo ta haya tambe bo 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 blokkinan, pavers, etcetera, etcetera. Shownan. Daizuki, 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 Airtec, Airtec tin su airco hoki tambe. Bo mesanan tambe ta den un ambiente di Valentine's Day ku Airtec. Airconan ta prijs di ganga. Daizuki, unda ku bo mira Daizuki bo ta mira. Ate aki, wak aki, airconan nice. Airconan ku ta fria bon, ku ta gasta poko koriente, ta loke bo ke. Awel, buska di bo. Shownan tambe, mi kier akorda bo riba. Island Finance, Island Finance ta yuda bo ku un loan pa bo drecha bo Carnaval 69. Bai buska bo loan i drecha bo aña 2023 i drecha bo Carnaval tambe. E-post, hey, bo sa ku e-post awor aki tene abo bo tin un hende bo ke manda un kos p'e, bo mester un mensahero, bo ke pa nan ta bo kupido, awel e-post ta hasié pa bo. Djis yama nan, nan tin un prijs spesial awor aki, ya. Nan tin un prijs special awor aki pa tur e clientenan cu ke manda un pakete, ya, un pakete, ke manda un pakete. Awel, mi kier avisa bo cu awor aki nan tin un pakete special na e-post. GB Cruz meto y be bou. GB Cruz of Jason German y be bou. Riba scooter, basta no cay, pasobra GB ta campeon pa dal abou. Pero si e yega na, e yega na sano y salvo. Y si GB core duro, ora yega tur e buket di flor, su flornan a ranca. GB bay suave, core poco poco y buket di flor pa hendenan. Prijsnan pa entrega. Laga Post Aruba ta bo cupido. Scucha bon. Nos ta entrega na cas, oficina, scol, beach, hospital, cas di anciano, etc. Na unda cu bo preti wowo ta, ey Post Aruba ta yega. Prijs pa entrega. Scucha bon. Dies florin pa regalo si nos busque cerca bo. Nos ta busque bay hib'e. Shete cincuenta pa regalo si bo mes trece na post pa nos bay hib'e. Si bo tin mas ku un regalo na e mesun adrès, ke bo tin mas ku un amigo o amiga na e mesun adrès, ya, pues, depende, no? Possible, i okay? tin baño aki. Mane Benny tin diferente. Jesus. Kos tambe, e homber ki Theodor. Theodor de Jong ki nan ku ta traha ku nos, uh, muchas flores pa todo el mundo. Ya bo sa. Post, post ta keda plakinan sigur. Si bo tin mas ku un regalo na e mesun adrès, kada regalo adishonal ta bira sinku florin. Esei ta Hermano, yama y post awor aki, ya, of pasa cerca nan, WhatsApp nan, nan ta bay busque ko pa bo. 592 60 80, 592 60 80 y cla bo ta, ya, esey ta cu y post. Ah, esey ta e number, yama nan. Anto, si bo ke bay celebra tambe dianan aki, for dje awor aki caba, bo ke pasa rato dushi, Ku famia, ku ambiente, ku bo sernan kerí, hermano, join nos. Ban topa na gloria, hermano. Ban topa na gloria, ban disfrutá, ban gloria, ban topa un rato i pasa rato dushi na gloria. Ku e restaurant manera PF Chang, ya, Olive Garden, Sizzle, Starbucks, Lettuce Eat, Ice cream, pizza pizza, movie, bai wak bo cine, kon bo laga? Well, tur esei bo por cuminsa bo celebracion di Valentine's Day for di awe caba na Gloria. Ban topa na Gloria, ban gosa, ban pasa rato dushi, hiba e muchanan, laga nan tambe hunga den stay and play y cla bo ta. Tur hende Contento. Ma manera mester ta. Un seis cinco ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco mesora, pasobra nan ta atende bo accidente, documenta tur cos, pa ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey caba. Smart System Security Tin alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. 588 4259 Nos tin patruya riba caya cu na momento cu alarma activa of bo activa nos, nos ta yega cu nos patruya y atende mesora cu e situacion. Esey ta Smart Systems Security. A to Z Roof and Home Restorations ta kita dak, pone dak, drecha dak, tur cos cu tin di haber cu dak. Biento ta fuerte. Cuaresma ta yegando y si bo mester pa nan drecha bo dak, 741 48 10. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisa pa rosa tereno, ekiponan pa hiba bo container di un lugar pa otro. Tur esey ta parti di e servicio cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Esey ta Atco Heavy Equipment. Y e juicenan cu bo mester bebe ta juicenan Pulse. Pulse Juice riba mercado. Pasa na e lugarnan cu tin Pulse Juice manera Botica Dakota, Do It Center, Setco Boulevard di Esoville, Welcome Snack, Welcome Back, Mandingo Snack, Wahing Food Market, Setco Paradera y busca bo juicenan saludabel, juicenan natural. Yama nos si bo mester, nos ta hib'é bo cas tambe. 592 5257 E juice di lamunchi masha sabroso mes. 592 5257 ta e number di telefon. No lubida. Laga nos bay continua cu mas informe pasobra tin mas cos. Bo sa ken haci aña web tambe? Ken? Nos amigo Poroy Stromp. Poroy Stromp? El a bin ora mi buska cup. Ah, pabien, pabien, pabien. Poroy, hopi pabien awe, hopi pabien Poroy, cu bo haci menti aña. Um, um, e, y nos ta desea bo hopi aña mas di bida. Um, e, E ke men por hoy hopi aña mas di bida, 84 aña. E bo ta fuerte fuerte, un homber ku ta bota refri. Tempo su tempo, no? Un homber ku ta kore riba veld, un karakter fuerte, un homber fuerte. E, e, em, ke men pa bo sa. Esei ta, em, esei ta pues eh, nos amigo Poroy Trump ku a hasi aña. Ni ku un par di bo auto. Bueno, bai ku un par di bo auto pa bo parti nan ruman. Ma, Mar, Marco Espinosa ta na accident. Nan ta pidi pa cups. Hende puntre pa cup. Sí, sí, Yega, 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 ruman. Ta den bo cas, ta cas bo ta. Yega bo. Kon bai, kon bai? Benny pasa un par di cup. Eso, mi bende noticia rato. Dor mi numero, yamami. Ok. Ok. E ori a bira un or mas 47 minuut. Nos ta pendiente pa um, asina nos trece mas informacion pa bo. Relaciona cu e ultimo desaroyonan, nos nos coleganan caba fe parlamento que men stand by. Stand by, pero shownan, eh, mi kier avisa bo tambe, mi kier avisa bo tambe cu tin sigur sigur un Pastor ku ta rabiá. Ora ora asina asina. Un pastor ku ta rabiá. Tin un pastor ku ta rabiá, anto e ke manda un advertensia pa e pueblo di Aruba. Pasobra un kolega di nos di Awa Dushi ku no tin viu, tur ora nos ta, tur dia leu leu, leu leu nos ta pone pa boso wak ku ta un dos viu e tin. Pero Padre Jairo Maduro. Ta rabiá. Ta rabiá. Awor e ta di Dakota, pero Padre Jairo tambe. No, pa, pa, pa buta di Tarabano. No, na Dakota, ta, ta, keme Kamaristraat. Kamari, ta Tarabano. Oh, Tarabano. Grens ku Dakota. Den grens, ke. Ok, pero e ta bisa lo siguiente. Jairo Maduro ta manda un mensahe pa, pa, pa eh, Raymond Babu Hoek. Paga tino ku Babu Hoek. E ta pa pueblo mande, pa pueblo. Paga tino ku Babu Hoek di e noticia di payaso. Mañan na Juve, e ta bai check ken tin jockey bisti Jesus. of E, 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 of kiko bo tin bou di bo pijama? Anto el a manda un mensahe p'e tambe. Sigui maha ku mi, anto bo ta sa. Hermano, rema bo hoek, segun bo konosé Jairo i bo konosé su famia. So si bo konosé nan, Bo ta sera bo stoel, pasobra bo no ta bai tin ruman pa defendé bo. E si tin hopi pa defendé. Mi a bisa bo djabu a kaba. Tin un ku yama Djaka. Esei so mi ta bisa bo, pa bo sa. Ah, bo mester sa bon bon. Pero en todo caso, esaki ta kon. Nos ku kaba trempan awe tambe, pasobra awe tin bolo. Awe tin bolo. Nos tin bolo. Nos tin bolo awe. Ben, yo wak e bolo ei, pasobra awe meneer di skol manda mi un, manda avisa mi delantá kaba ku no kome muchu, pasobra awe tin bolo. Mi yu ta na Colegio EPI y awe el a siña of e ta e les riba kon pa traha bolo. E ta e les di meneer Raymond Lezier, e ta e Food and Beverage Instructor na EPI y e ta duna les riba cost control y food production etcetera. Entori awe nos ta kla no, awe Emiliano aki ta preparando kon pa traha bolo, mansa etcetera ki men Mili. Prepará bo, so awe ta come men di bolo ta bai tin na casa aki despues di skol ke men ya mi hañ'é kaba ke nan preparando pa tin bolo. En todo caso, di otro informe nos ke trese tambe e parti aki di Shailini Tromp Lee di mep. Den e konferensia di prensa di e partido, e lider di e frakshon, Shailili Tromp Lee, a menshoná dos tema basta al kaso ku ta den boka di pueblo na e momento aki. E promé ta e kaso Ibis, unda eks minister Paul Croes di avp a pèrdè su kaso na kasatsi, i tambe e kaso Kwihi, un kaso nobo ku tin dos eks polítiko i un koordinador prinsipal di mep ta inkluí. Dus ora nos a puntra mep kiko boso ta pensa, kiko ta boso opinion riba e investigashonnan ku ta atachá e integridat di e partido polítiko i di su integrantenan. Pa loke ta trata e kaso di Kwihi, mi tin ku bisa esaki ta un kaso nobo, ayera nos tur, meskos ku pueblo, ami komo polítiko tambe a keda informá di esaki mediante di un press release di Ministerio Públiko. Ta un kaso nobo, masha tiki informashon, un kaso den su fase inisial, investigativo, i ku mi ta kere den transkurso di tempu nos lo haya sa mas kiko lo ta bira e akusashonnan dado kaso ku esaki lo resultá den esakinan. Ta trata dos eks polítiko di mep ku ta keda menshoná, no ku nan a wòrdu apuntá komo akusado, pero ku a keda menshoná. Mi tin ku bisa ku pa loke ta trata e aspekto aki, nos ta keda den mesun liña konstantemente. Partido mep ta keda para pa integridat, bon gobernashon. Ta koperá pa kualkier investigashon ku tin ku tuma lugá. Mirando ku nos ta para pa e dos aspektonan ku mi a kaba di menshoná, nos tin ku bisa tambe kualkier iregularidat ku tuma lugá ku wòrdu hasí pa miembronan òf eks miembronan di nos partido, nos nos standpunt ta keda nos tin ku responsabilisá. Bo kometé un iregularidat, bo tin ku responsabilisá p'e. Esei ta algo ku nos ta keda para p'e pa komo partido. Pero na mes momento mi tin ku bisa personalmente komo polítiko mi ta haya e situashonnan di kasonan ku ta keda keda bin riba mesa algo hopi. Esei pues ta e opinion di Shailini Tromp Lee ku ta e lider di frakshon di e partido Movimiento Electoral di Pueblo, mep. Anto e ori ya ku el a bisa ke no sa, e ori mi ke bisa bo Shailini, ya ku bo di bo no sa, laga Enfoke bisa bo, bo ex kolega, bo ex parlamentario i ex minister Chris Romero ta wòrdu akusá di oplichting, valsheid in geschrifte, witwassen, misbruik van functie. Esei ta ruman. Ke men so bo ta hasi manera, ah, press release no a bisa ainda. Awor ya ku nan no a bis'é, laga mi bis'é pa bo. Boso minister di mep, ku a kabi bana binti 21 ei, ta wòrdu akusá di oplichting, valsheid in geschrifte, witwassen i misbruik van functie. Ke men, awor e pregunta ta keda, Kiko mep ta bai hasi ho? Kon boso ta bai atendé ku e e situashon aki? Kon boso ta bai hasi ku boso konsehero ku ke ta bai ta trahando ku bosnan? E e mag bin trabou, e ta bon bini na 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 kon ta yama e kos ei? E ta bon bini na Kokolishi, e por sigui di ta president komisaris di RDA, e por sigui di ta konsehero di Evelyn Wever Croes, di Glenbert Croes, di di mi no sa ken mas e ta konsehá aiden, e por keda. Pasobra e lokual ku a sosodé ta ku el a benefisiá su mes su yu. I esei ta eigenlik un ader, un bena ku ta kore den kurpa di henter e partido mep. Friends and family. Boso pèrdè mi si kuantu elekshon pa via di friends and family. Yuda yu, yuda kasá, yuda ken. Anto pa bo stan ta oké. Anto bo ta bin kuestioná. Fe ora Chris Romero a bira minister. Ken el a pone den bor di Seitar? Su kasá. I bosnan tur a para mira kuater aña boso keda keto. E ta ta oké tòg? E tabata oké. Ke mi awor ku el a e koordinador e Eddie Briesen di ah no ya ku bo ta yuda bo kasá awor ami ke yuda mi yu. E otro e otro bisa yuda su kasá e Koolman. Pasobra e haña mihó ehèmpel tòg? I boso tur den frakshon di mep, boso tur ku mester a kontrolá gobièrnu, a para man krusá. Ta nos so den enfoke kritiká e koi. Nos so a kritiká e behavior ei. Pero awor boso ta hasi manera, ha, nos ta sa, ta awor mas esa. Dikon boso no pone Chris Romero riba lista? Dikon boso a bah'é di posishon, di number, pa e nenga? Pasobra boso ta sa ke ta bai nenga si boso bah'é. Dikon? Pasobra boso ta sa tòg. Boso ta sa kiko ta bezig. Boso ta sa ku boso gobièrnu no ta íntegro. Pasobra boso ta muchu bezig ta wak bèrdè den boso kas ta un desaster. Pasobra loke nan a demostrá aki nan ta ku den mep minister ta yuda kasá, yuda ken, kordinador ta yuda yu. Ha! Ate bin, a ta kore mentario bo sa awo kon bo si sali for dje. Shownan, bo sa ku bo sa ku e asfalt a kaba nèt na sedi mep no? Bo sa? Asfalt a kaba nèt na sedi mep pasobra e asfalt tabata pa kita e lag anto pone lag nobo. No ta tin buraco dilanti sedi mep. No tabata tin buraco. Rond Aruba, Aruba ta manera un luna yen di krater. Ya? Pero pa sedi mep nan a ranka pone. Pero nan a lubida ku Santa Cruz tin mas bario. Nan tin Macuarima, etc. Nan tin Cobalodo, nan tin varios area di Santa Cruz. Awel, ban di Cacique, ban di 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 Cacique na Macuarima, Cacique Macuarima, ya, pa bao dje rotonde, e bandanan, ban di rotonde. Bo ta mira un potret aki, y segun mi, wak e burao aki, Pascal, nan a pone un flor. Mi ta spera ku djes forma aki. Esaki ta Jairo, E ta parse Jairo Maduro, Jairo ex Maduro. polis. Sí, Duna duna les, rei les. Sí, ta Jairo Maduro. Anto e ta kore banda, el a disidí ku e ta kumpra un flor pa Valentine's Day, pero el a kumpra un flor pa e buraku di Macuarima. Ke men esnan ku ta Mi amigunan di DOA, mi ta sigur ku nan yega nan ta yene. Esei nan no ta problema, nan no ta problema. E problema ta e prioridat di gobièrnu pa kamindanan ku ta kibrá. Pasobra na sede di mep ku tin kaminda bon, nan a raspa asfalt pa nan pone asfalt Nan kere nobo. kisas e rei ta bai bishita sede di mep. Loke asfalt nan kere ke. Loke e rei bisa no, bo ta bai investigashon, bo ta riba un friends and family, mi ta bai. Nan a kere sigur e rei ta bai dal un beto dje bòt plat den un hadó i dominó nan. Lugar nan no a yega i nan pa mira e kultura di bòt plat ku wega i dominó na sedi mep. I no a bai, nan no a bai nan. Pero na Santa Cruz, banda di Cacique, ya, e e lugar, e negoshi ku tin nan nan, Cacique Macuarima, i nan, nan, nos amigu Jairo Maduro a disidí di planta un flor bunita. Le fleur Le fleur, de le Jairo. Cacique, le Macuarimé. Ya? Nan papia frances ka ben, bo sa, nan sa tempo ya sin bai tempo ta na havo so na duna frances, pero na La Salle tambe ta tin dos tres haitiano debe dilanti nan, anto mi tabata papia ku nan, anto nan a siña mi papia frances, le le français. Anto nan papia San Martin tambe na parti frances, anto mi por a komunika mi mes ku nan. Pero esaki te Aruba. E mi amigunan di Dewe, mi ta sigur ku na momento ku boso mira e notisia aki, bosonan lo yega na kareda pa boso fix e kos aki. Mi ta sigur 100% ku bosonan lo bai tapa e buraku. Anto e flor si ta kòrá kòrá ainda, boso por nan por kòrta un stèki, regalá un di bosonan ser kerí ku na kas. E flor ta wòrdu la pone parse, ke men ya e notisia yega serka nos kaba via nos hendenan ku ta vòlg e niusnan aki. Bai tapa e buraku ban di e rotonde ei, pasobra mi ta sigur ku bosnan tin poko asfalt pa tapa e buraku aki pa evitá ku outonan ta dal kibra ariba e buraku ei. Pero shownan tin hendenan ta vòlg nos di tur kaminda. Anto riba un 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 ku ta bisa un televishon di 70 inch. Wow! Ke men bana wak nos aki ta Theo de Jong. Epa! E better Theo. No e yu, esaki ta Esaki tata. ta un drechi. Esaki ta un drechi. Anto ori Theo ta mirando nos. Un saludo cordial Theo. M'a manda bo yu homber cu dos beker pa bo. Mi ta spera kila trece nan pa bo Kos caba. pa bo basha bo mix drinks. Ko pa bo dale coco soda. Pasobra bo mes sa, bo yu ta capaz hibe na adres robes. M'a mand'e cu dos cup pa bo Theo. Ke men si bo no a yel laga sa. Pasobra no bo mand'e ke boti old par pasobra e En ta boti yega. en ta yega no. En ta yega cas. E ta buska un trip den boto mesora. Nos ke korda bo tambe esnan ku no a probechá ainda Embassy Suites by Hilton Aruba Resort ta rekorda bo pa eksplorá, konektá i disfrutá. E hotel a kaba di habri i e ta den su Pa lokal? E ta habri tin un oferta speshal pa lokal, pero e ta pa lokal pa Aruba, Boneiru i Kòrsou. Kimen nos rumannan na Boneiru ku Kòrsou tambe ta invitá, ta bon biní pa bin probechá di e preis pa lokal. Reservá bo estadia den un di nos suitesnan espasioso pa solamente 179 dòler pa nochi plus tax. Mucha ta keda grátis, kimen e mucha no ta paga. Pa reservashon bo tin ku yama 525 6000 ekstenshon sero. Òf bo manda un email tambe. Pa Hilton y bo ta haña e kambernan, nan tin two room seats, nan tin complimentary drinks, bo ta haña free made to order breakfast, ke men. Con dushi view tambe pa la mar, ruman. Yega! Ey, tene aki, tene aki. Si bon ke bai bo a carnaval, ruman, bai pasa bo dianan dushi asina aki. Na Embassy. Embassy. Ta nobo. Anto bo sa, e ta. Djabièrnè, djasabra, djadomingo. E ta, e ta, a bisa mi nan tin un kamber pa bo, speed, ke men bo ta bai explor'é. Kua banda bo bai ta bon? Noraima, bo tende? E tin un bista pa patras, bo ta wak bo Bali Plas, e bista ta espektakular, espektakular. I dilanti bo tin un bista pa bo mira e beach. Masha masha bunita mes, masha pendiente. Kòrda bin bèk, no keda ku nan. Anto e esei ta na Embassy Suites un special pa lokal. Ke men probechá, pasobra ora ke habri aki, prijsnan ta bai na sinku, seishent dòler pa nochi, ora ya. Ta como ne ke dis dabo un un kos pa bo feel. Pa bo feel, eh, o sa kuantu feel. Pa lokal, ah. Awor bon probechá, pa temporada di karnaval, bon ke bo a karnaval, ruman bai gosa, tin pool, tin tur kos, tin lamá kompleto. Enton na prijs di ganga, ya bo sa. Shownan, tambe mi ke rekorda bo rato pa bo ranka sali awor aki bai buska bo stoel di Office Systems. E sit on this on bo, e stoel ku ta zorg pa bo lomba ta bon kuidá i tur kos ku bo mester pa bo ofisina. Nan tin un bon servisio i amabilidat. Bai un rato na Office Systems, buska tur loke bo mester pa bo administratie, bo envelopnan di tur size, size chikito, size grandi, pennan, marker, delaste un koko bo mester, bo bo ordenersnan pa bo file bo resibonan, pa bo administratie ta shen por shento i bo lessenaar i bo stoel tambe pa bo sinta oranan largo manera nos asina aki pa bo cuida bo lomba. Esey ta Office Systems na Frankrijkstraat cu ta warda riba bo. Tambe mi kier a bisa bo ku CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto, oil filter, fuel filter, fuel filter, air filter, tapijt pa auto, azeta, wiper, tapi wheelie auto, de laatste un koko bo mester, bai buska di bo aya na CarQuest. I si bo tin algo, mane bo tin un piesa ku bo no por haya na Aruba pa bo auto subi kaminda bek, bo vehíkulo subi kaminda bek, ora mi ta konsehá bo pasa na CarQuest, nan ta order e piesa pa bo i ora bo yega, ora e yega bo koi kore ta subi kaminda bek. Tambe mi ker akordá bo riba Antraco Plaza. Dikon? Pasobra nan tin hopi hopi negoshi. Ya, nan tin masha hopi negoshi mes kla pa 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 abo kumpra e e loke bo mester. Si bo ke pasa un rato dushi, bo ke kome un pizza, Domino's Pizza tin nan. Si ta nan Antraco Plaza. Bo ke kumpra un paña bunita pa bo lushi dianan aki, Lendi Boutique te ei ku pañanan bo mes sa zuiver. Bo ke bai un ratu, drecha bo huñanan etc. Rockstar Nail and Spa tambe ta keda den. Bo ke muebles EQ3 ta warda riba bo. Bo ke hasi imprenta, printing, algu di papel, fotocopia etc. Konan pa skol etc. Nan tin nan pa bo tambe i nanan. Bo mester di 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 pasa un ratu bebe un drink, huma un siga den un un cigar lounge, awel e ora ei fumato ta warda riba bo. Bo ke kome kuminda saludabel. E ora ei e bo tin e nannan Purely Green tambe ta ei pa bo. So nan bishita nan un rato, nan ta warda ariba bo. Tambe mi ker recorda bo ariba e Fast Ticket in Branch ku ta kla pa bende bo bo ticket, ya, pa bo bai biaha kaminda ku bo ke bai. Unda ku bo ke bai, Fast Ticket in Branch tin bo ticket pa bo bai hasi bo biahe. Tambe mi ker recorda bo ariba. E Inter Island Express di fast ku tin su avion ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Blossoms ta habri sinkor, sinkor Blossoms ta habri pa bo bin saboreá bo kuminda sabroso. Bishitá Blossoms, pasa un ratu dushi, saboreá bo kuminda, ya bo sa, esei ta na Blossoms ku ta warda ariba bo. Awe sinkor na adelante nan ta warda riba bo. Solo a baha aki den kaba ruman. Bo ta hasi manera ta na beach bo ta ainda, Leo. Leo keda ke e maña di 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 dia el a bai bani beach bai entrevista Vitamini Wow segun el a bisa, el a keda ke bril bisti. Pero shona, Artista ta bo. Artista ta bo, no? Eco gas tin bo bòter di gas, no? Bo bòter di gas pasa na e drive thru ku tin aya na na Tanki Flip, nan bo ta paga na bentana, bo no baha fi auto mes. Di sigui bai patras, E nos amigunan di Ecogas ta saka e bòter bashí, pone un bòter yen pa bo nèchi, pa bo bai kuné, bai kushiná, hasa bo piská, kiko ku bo ke. Awèl, bo barbecue, etsetera. Buska bo bòter di gas na Ecogas. I si bo tin negoshi, no ta problema, pasobra Bo ta hasi uso di gasnan hopi kantidat grandi, nos ta instalá un tanki, nos ta yen'é segun e nesesidat. Ya bo sa. Kampion a sera awe, trempan, pasobra nos ta bai dera un bisiña, señora Barkmeijer, ku señor Josefa, ku ta bai a bai sosegá. Awe ta su entiero, ya diferente bisiña, entre otro nos amigunan Plons, Richardson, familia Richardson, mi a yama bisa mi E nan ta bai e pa nos topa einan un rato na entiero y mi mama tambe ta bai entiero. Awe ta un un señora grandi caba, un dje bisiñanan di mas grandi di e bario cu a bai sosega. Un bia mas hopi forsa, Campeon ta cera. Mañana ta habri bek, mañan Campeon ta habri bek pa sigui sirbi e pueblo di Aruba cu bo pastechi sabroso. Awe ta un dia hopi druk na Campeon, hopi pastechi, croquet ta bai, hamburger, ham and egg. Mi yega einan, mi kier a coge como pastechi awe, mi yega mashin ta bashi. E ora ei, mi mama di ku mama, ke pasa aki? E di, no, bo awe ta un dia hopi, hopi druk. Hopi hende bin kumpra piská, hopi hende bin kumpra pandushi, pastechi, kroket, tur kos ke men hende ta druk druk awe djabièrnè, pero awe kila sera pasobra e ta bai entiero. I mañana buska bo kònkòmber chikito tambe na Kampion pa bo stoba e wikènt aki pa bo saboreá un bon kònkòmber chikito pasobra tin muchu, masha poko lo hende tin kònkòmber ke men na Kampion bo ta haye. Ya, no lubidá. Um, mi wak kiko mas falta aki, Pascal, pasobra... Ah, sí, esaki ta pasa kaba. Um, eh, ba like en share kaba, ba check ganador no wasi na buye kinan ainda y e cups en tei que tu bai kinan, mi busca bo dos cups ta kinan pa persona. Pa bo bai ku bo cups tan di trempan ku 24 ora, bo goza den carnaval ku bo poti di 24 ora, bo cups, ah? Pa bo pasa bo drink ku bo ijs, bo saborea. Anto nos te like en share den ultimo momento aki pasobra nos ta bay cuminsa saca e ganadornan. Cu ora bon e premionan awe ta ticket di bingo, ticket di loto pa awe y mañan, loto cinco y lot mini mega plus, saco di loto cu shirt den dje, e shopping bag di loto cu su shirt den dje, e balashi tapa cora six pack bo ta gana awe. Bo ta gana tambe. E otro siman nos ta rifa premio di patio di sinku tambe no. Otro siman, otro weekend. Pa otro weekend bo ta bai haya dinner presenta awe. Osea ta otro siman nos ta pone pero awe bo pasa patio di sinku si saborea bo kos. Nos tin premio tambe, kiko mas nos tin cups, nos tin shirt di binti kuater ora, shirt di trempan, nos tin mousepad di trempan, kaminda hopi kos nos tin awe pa e pueblo di Aruba. Tres premio nos tin awe, tres premio. Patrick, check e premio na un rato. Sa pendiente pa nos haña e resultado di e ganadornan di esnan ku a like i share e notisia awe di Enfoke i anto riba asina nos tin ki nan ya kaba e ganadornan ta riba pantaya asina un tiki grandi si ruman oso Nos ta mira e ganadornan ta Lourdes Agudelo, Lourdes Agudelo, Amian Weidey, Amian Weidey y Marieta Solognier, Marieta Solognier. Esaki ta e tres ganadornan di e e campaña di like and share pa dia djawe. Pasa kinan cu bo ID balido, claro. Pa asina bo por reclama. Bo prueba cu abo ta e persona. Cu ta abo ta e ganador. Pa asina nan entrega bo e premio aki na oficina di 24 ora dot com, Zoutmanstraat 33, net banda di The Grill House Restaurant. Patras di Sociale Zaken, poco pa zuid di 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 patras di Fort Zoutman ki tras nan. Lourdes Agudelo, Amian Weidey y Marieta Solognier. Esey ta e ganadornan. Yey kinan trankil. Bo premio tei. Nos ta wardando pa un conferencia di prensa cu ta bay ranca sali na cualke seconde, cualke minuut y nos ta pendiente pa nan. Mi sa si nan a cusa caba, Patrick? No. Si no nos tin cu termina e noticiero pa e dia djawe. E ganadornan ta conoci. Aruba, un biaha mas, hopi danki. Nos ta hay un keho tambe awe, ya, di un situacion cu ta cu ta poco fastioso, un criatura di dos pa tres aña cu ta malo, hopi tosamento, e ta malo, e mucha no ta bon, anto cada biaha nan ta busca manera di yega den contacto cu dokter, anto mi no ke generalisa, pasobra e familia ta bisa mi, si pero ta tur dokter mescos, mi di no, no ta tur dokter mescos, no tur dokter, so no por generalisa, por ta e dokter aki cu atende cu boso ta esun cu por ta no ta cumpli cu bosnan, pero ki ta pasa, nan ta frustra pasobra e mucha ta sigui malo. I no por mira e dòkter. Anto kada biaha nan ta bisa bo papia ku e sekretaria. Anto e sekretaria ta bai bisa e dòkter, nan ta puntra e ora, nan ta kuminsá bisa, bon, bo tin, bo tin, bo tin, kon ta bisa, sekreto Médiko. Médiko, sekreto médiko, dikon e sekretaria mester esun ku mester atendé ku tur e loke ta enfermedat di un pashènt. Esei ta e reakshon di e. Personanan ku a pidi nos pa trese e punto aki dilanti. Ya. Aunke tin hopi biaha ta e sekretario di esun hopi biaha ta yuda fasilitá e situashon, si. Na un sierto konsultorio, ami, mi eksperensia, e sekretarianan ta yuda mi semper fasilitá mi pa e kos kana mas lihé. Pero den e kaso aki, e personanan aki no ta kontento pasobra e mucha sigui malo i ke ta biaha e no por mira e dòkter, ta mira solamente e sekretaria. Anto, òf e sekretaria ta atendé nan. Awe mayor a presentá na e dòkter ku e mucha atrobe, dòkter no a mir'é i ta sekretaria mester atendé, mientras tanto ta dun'é tur tipo di remedi i e mucha no ta bira bon i e no por mira e dòkter. Anto esei ta frustra e kliente di azv. Pero atrobe si na dado momento bo sa sinti ku bo sa asina fastioso, bo por hasi un keho trankil òf bai un otro dòkter òf bai azv bisa nan ku esaki ta pasando pa asina nan atendé ku e situashon. E ta fastioso, tur mucha di dos pa tres aña ku ta malo, mayornan ta bringando pa yega na e dòkter, nan no por yega na e dòkter. Esei ta un dje kasonan ku e nan ta ekspresá nan mes preokupá. I nan a bisa nan, pero ken e dòkter ta? No, pero tur dòkter meskos. Mi di, no ta tur dòkter meskos. Por ta tin un ku ta tin su maneho asina, e no ta bon por ta, pero nos no por generalisá. Aruba, mi ta kere esaki te pa awe, no? Sigo bai. Spero, yo mi mes, mi tin como mes shen WhatsApp awe wak, mi ta spero ku den e shen WhatsApp nan aki no tin informashon ku mi mester a pasa ainda awe. Pero awor e tambe ta tin detenshon na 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 Hooiberg, pasobra ta tin un kaso. Caminda cu bo mester nan a di cu nan los tiro, anto polis nan ta atento riba tur auto straño y nan a para auto y a bay over na detencion di hendenan den auto tambe, pero mi no sa si nan di haber cu tiramento, pero probablemente tin algo cu no ta bon cu nan bay over na detencion. Y e mensahe cu mi kier a manda pa e hendenan tambe awe ta, Shona, si bo no tira e bo bay, si no core auto, e ta castigabel pa ley. Nan ta detene bo tambe. Nan ta detene bo, bo ta perde bo libertad. Esnan cu no sa, no kere cu ta un but so bo ta haya. Nan tin e derecho di detene bo. I ta vários shofèr a wòrdu detení último tempunan aki pa motibu di kore outo sin reibeweis. Ya? Paga tinu. Tende, awe nos ta djabièrnè, no? Un sunchi dushi pa bosnan. Otro siman djaweps nos ta bai tin like and share pasobra djabièrnè djamars no siman no otro siman djaweps nos ta bai tin like and share pasobra djabièrnè ku ta sigui djamars Djaranson, djaweps, djabièrnè, sinku dia mi ta ousente. Mi no ta bai tei. So mi kasá ta hasi aña, anto mi ta bai, mi no ta pasa karnaval na Aruba, mi ta pas'é afó. Anto e ora mi ta bai ku mi kasá dal un keiru pa mi selebrá su happy, su birthday, su birthday. Anto ami ta bai hasi happy pa su happy birthday. Ya bo sa. Mi sa e ta otro siman. Awe nos tei tur di nan aki, djaluna nos tei, djamars nos tei, djaranson nos tei, djaweps nos like en share. Despues djabièrnè. Sta hui un rato. Pascal tambe ta bay hui, pero djabièrnè eso tei. Pero despues djabièrnè e ta hui dan un rato. Pero kortico, kortico. Kortico. Paso e ta bay tei, paso mi no ta bay tei otro dianan. Aruba danki pa tei ku nos. Un biaha mas pabia nos tur esnan kasi aña. Selebrá dushi i bo mesa. Bay poko poko. Disfrutá bida. Gosa. Meskos ku nos. Nos ta gosa nos bida dushi. Nos ta kontento kinan tur dia huntu ku boso pa entretené bosonan. I pa otro siman djaluna. Djaluna ta un dia ku no tin skol, no? Pero e no ta un dia liber. E ta liber pa muchanan ku ta bai skol, pasobra tin karnaval di mucha òf ta kiko. Ya. Pero anos i ta ei, pasobra e ta un dia normal di trabou. Mi sa si gobièrnu ta bai a liber. Segun mi no. No? Skol so? Djaluna otro siman despues di karnaval, si E ora tur hende ta liber. Tur hende liber. E dia tampoko no tin enfoke, nos tin djamars. Korekto. Pero bo por ta pendiente riba bintikuater ora dòt kòm pasobra nos ta e promé di notisia i nos si ta sigui traha karnaval òf no, nos ta on the roll. Ke men bo mesa. Shona pasa un felis atardi. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa sigui notisia di serka. Nos ta bai lunch, mi ta bai trit bo. Danki. Mi ta bisa djawoy, Aruba, ami ta bai trit, ami ke bai lunch. A bira, a bira tempu. No, no. Pa tur e baibinnan di Uber, sikiera mi por haña un galiña stobá. Mi ta malu, mi por stuur. Dòkter bisa mi no por stuur. Ya. Mi ser bisa bo, bo por biaha tambe, pero ya, esei bisa. Pero pasa un felis atardi, danki pa sintonisá nos, anto djaluna ku Dios ke. Nos ta e atrobe pa sigui informá bo den Enfoke. Pasa un bon i un felis fin di siman.